주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 편안하구나. 주야의 자골 되는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Buenos días, hermanos. Sí, por la gracia de Dios nuevamente estamos aquí para poder escuchar la presencia de, para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Realmente su bendición es infinita. Su palabra es tan hermosa. Y solamente Él también nos trae aquí para escuchar. Podamos tener los corazones abiertos, ¿no? Los oídos también atentos. Solamente Dios puede permitir que esta palabra pueda entrar en nuestro ser mismo. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 156 del himnario antiguo. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan, siempre se ve. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, Todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre le vemos cada mañana al Creador. Suya es la aurora, suyo es el día. Todo perfecto, Dios lo creó. Las dos líneas, ¿no?, de la tercera estrofa. Realmente Él ha hecho todo perfecto para nosotros, para nuestra vida. Y mediante la sangre de su Hijo Jesucristo nos ha perfeccionado, ¿no? Por lo cual podemos decir que somos justos, santos y perfectos, solamente por la obra de Jesucristo. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 504. Himno 504. Cuando allá se pase lista. Cuando la trompeta suene en aquel día final y que al alba eterna rompa en claridad, cuando las naciones salvas a su patria lleguen ya y que sea pasada lista y de estar, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En aquel día sin nieblas en que muerte ya no habrá, y su gloria al Salvador impartirá. Cuando las llamados entren a su celestial hogar y que sea pasada lista y de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Trabajemos por el Maestro desde el alba al vislumbrar, siempre hablemos de su amor y fiel bondad. No todo aquí fenezca y nuestra obra cese ya, y que sea pasada lista y de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En el colegio se dice, ¿no? Tal alumno presente, dice, ¿no? En el cuartel le decimos, soldado tantos, firme, firme mi teniente. Cuando allá pase lista, ¿qué diremos? Heme aquí, Señor, ¿no? Aquí estoy, Señor. Este tiempo, ¿no? Tantas actividades que tenemos en la iglesia, tantas oportunidades para poder servir, ¿no? Realmente es un tiempo hermoso el cual Dios nos permite. Por eso también se está transmitiendo la palabra mediante YouTube, Facebook y diferentes medios de comunicación, ¿no? Para que muchos hermanos también puedan ser parte de este evangelio, de esta palabra tan hermosa. Y así muchos también podamos decir en ese tiempo que estamos presentes. Heme aquí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 449. Himno 449, Junto a ti, mi buen Señor. Te preciso, mi Señor, te reclama el corazón. Ven y muéstrame tu amor, quiero ser yo también bendición. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guárdame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor, dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mi Salvador. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día a día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Habla claro, mi Señor, quiero oír tu dulce voz y saber quién eres tú. Háblame, lléname, tómame. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor, dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mí, Salvador. Así decía la segunda estrofa, ¿no? Somos débiles, no podemos hacer nada por nosotros mismos. Realmente, como dice, ¿no?, la palabra, ¿qué de bueno sale del hombre? Nada bueno. Pero más en Cristo, en nuestro Salvador, en él, en aquel que murió en la cruz, podemos hallar esa fortaleza. Él nos guía, ¿no? Él siempre quiere ir por delante de nosotros y pelear las batallas. Por eso también dice, ¿no? En Él cargó nuestras enfermedades, nuestras aflicciones, nuestras situaciones, nuestra deuda, todo. Todo aquello que nos puede afligir, en Él cargó. Y en la cruz pagó. Por eso nosotros podemos decir que somos justos hoy en día, ¿no? Seguimos alabando al Señor, vamos a cantar el himno 157. Himno 157. Has hallado en Cristo. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Y tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Y tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh acude a la cruz del Señor. En la fuente es que limpiará tu ser, oh acude a tu sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Amén, ¿no? Sí, por Jesucristo. Esta mañana me he levantado muy afónico, ronco, como decimos algunos, ¿no? A mi esposa le decía, ¿cómo voy a cantar o cómo puedo alabar? Y realmente Dios nos da la voz, ¿no? Para alabar, para poder estar aquí. También escuchaba, ¿no? Dios quiere que seamos nosotros ciegos, sordos y no actuar por nuestra razón, ¿no? Él quiere guiarnos, Él quiere ir por delante. Él quiere que nuestra vida sea manejada por Él, no por nosotros. Porque si nosotros oímos, ¿qué vamos a oír? Los problemas de la carne, las situaciones. Si nosotros vemos, tanta desesperación, tanta dificultad. O si nosotros somos guiados por nuestro corazón, lo mismo que antes, ¿no? De tantas cosas que hemos fracasado. Así solamente vamos a hacer. Pero si Cristo está por delante, Él quiere que veamos con sus ojos, escuchemos, ¿no? Con sus oídos y vayamos junto con su corazón, nos unamos junto a Él. Por eso es muy necesario, ¿no? Escuchar su palabra, avanzar con Él. Siempre tomemos esto en cuenta, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Cantamos el himno número 160. Perdón. El himno 183. Himno 183. Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Nosotros creemos, ¿no?, en que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, una vez y para siempre. Nos ha limpiado, nos ha lavado, y ahora nosotros somos justos, santos y perfectos. Qué hermosa palabra, ¿no? Solo en Él podemos hallar la gracia. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que también puedan poner en silencio sus celulares, o si es posible apagarlos. Y a los hermanos que están llegando, ¿no?, poder pasar al frente para ocupar los asientos, o si tienen alguna necesidad también hacerla ahora, ¿no?, para que así podamos escuchar atentamente la palabra del Señor. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 362. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su poder y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar. Conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajad y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Realmente Dios nos permite ese trabajo tan hermoso, ¿no? El de predicar su evangelio genuino y único, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno, himno 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar por profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él en el santo vergel los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar tuvo un hondo pesar, pues dormidos Jesús los miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy, Por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Canté yo con loor y divino amor de Jesús que intercede por mí. Amén, ¿no? Hasta aquí con la alabanza. Gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical aquí en la iglesia. Todos han preparado su corazón, hermanos. Hoy tenemos mucha actividad y un programa muy bonito y queremos presentarles a todos e extenderles esta invitación. Hoy a las 3 de la tarde vamos a tener justamente el Festival de la Primavera, ¿sí? Entonces todos los hermanos quedan invitados, ya que en esta actividad los jóvenes, adolescentes, niños van a mostrar, ¿sí?, cómo Dios ha trabajado en sus corazones. Amén, hermanos. Así que todos, ¿sí?, esperamos que se queden con un solo corazón y juntos, ¿sí?, escuchemos también la palabra a través de su siervo en la tarde. Así que no hay excusa, hermanos, para retirarnos, ¿está bien? ¿O se van a ir? No, no. Entonces vamos a aprovechar, hermanos, ¿sí? De verdad este evento va a ser de mucha ayuda para nuestro corazón. Y vamos a ver cómo Dios también está trabajando en las diferentes áreas. Entonces, esta mañana, hermanos, vamos a invitar al diácono Eduardo Fernández, por favor, quien va a pasar a orar por el servicio dominical. También voy a pedir a los hermanos que tal vez están en la parte de atrás, aquí hay asientos disponibles, por favor, podemos ir pasando. Muy buenos días, vamos a orar. Bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne acá, Señor, para que nosotros podamos escuchar, Señor, su palabra, porque a través de su palabra, cierto, Señor, podemos darnos cuenta quiénes somos nosotros, Señor, que de verdad, Señor, a través de su palabra nos identificamos, Señor, que delante de usted somos como usted quiere. De verdad, bendito Dios, a través de su palabra, cierto, Señor, llegamos a saber que de verdad nosotros no merecíamos nada, Señor, pero a través de su misericordia usted nos da esta oportunidad, Señor, escuchando su palabra, oyendo su palabra, cierto, Señor, cierto, gracias a nuestro Señor Jesús, su único Hijo, Señor, podemos ser libres como su palabra indica, Señor. La verdad os hará libres, cierto, Señor. A través de su palabra podemos ser libres, Señor. Pero aún así, Señor, el diablo siempre está atrás de nosotros, Señor. Pero aún así también, Señor, su palabra siempre nos fortalece, Señor. Escuchando su palabra, Señor. De verdad, Señor, la palabra es como aquella lluvia que cae y retoña todo, Señor. Así es, Señor, con nosotros también su palabra, Señor. Nuestro ánimo se levanta, todo, Señor. Alegre caminamos, Señor. ¿Por qué? Porque somos tus hijos, Señor. Estamos cerca de usted, Señor. Cuando un hijo está cerca de su padre, alegre, no tiene preocupación ni nada, Señor. Así también con usted, Padre Santo, estando usted con nosotros, de verdad, Señor, ¿qué problema podemos tener, Señor? Nada, bendito Dios. Por eso esta mañana, Señor, usted nos permite reunirnos, Señor, y escuchar su palabra, oír su palabra, y así fortalecernos como Rey David se fortalecía solamente en su palabra, Señor. Él no era un hombre forzudo que aquello que el otro, Señor. Él solamente esperaba a usted y a la vez se fortalecía, Señor. Así en esta mañana queremos agradecer, bendito Dios Todopoderoso, y a aquellos hermanos y hermanas que están en camino, por favor, usted nomás puede apresurar, Señor, porque usted es el amo y el Señor de este mundo. Y así, Señor, oír de verdad, bendito Dios, porque su palabra es, Señor, su palabra es tan hermoso, lleno de vida, Señor, lleno de esperanza, Señor. Gracias, Dios Padre Santo, y así oramos, Señor, en este momento, en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Este tiempo, por la gracia de Dios, hemos tenido, ¿no?, seminario por áreas. Yo pienso que muchos hermanos han participado, han visto, ¿no?, el trabajo de Dios. Entonces, quiero invitar, ¿no?, abiertamente primero, quien desea compartir, ¿no?, en un corto tiempo su testimonio, cómo Dios ha trabajado. ¿Hay algún hermano que quiera pasar? Adelante, diácono. Buenos días, hermanos y hermanas. Bueno, estoy agradecido a Dios este día, porque esta semana, el 5 y 6, hemos llevado adelante el seminario bíblico por áreas, área B, en la Iglesia Bautista para la Familia, ¿sí? El pastor Alberto realmente ha abierto su corazón, hemos podido coordinar con él actividades conjuntas, llevando siempre la guía del pastor Andrés, en el cual ahí hemos podido llevar adelante este seminario bíblico de gran bendición, porque hemos unido el corazón con la Iglesia Bautista y que también hemos visto que nuestros hermanos, los hermanos que asisten a las diferentes zonas, han podido asistir. Ese es mi agradecimiento por el seminario. Pero quiero puntualizar algo, un agradecimiento muy especial al Señor por toda la ayuda que generalmente está dando en nuestros corazones y tal vez también en ustedes, a través de que el Señor trabaja en cada hogar también cuando uno se acerca en comunión, que es la oración con el Señor, entonces uno puede recibir también la guía. Yo quiero que escuchen el versículo que voy a leer. No quiero que busquen, sino que escuchen, porque el testimonio es para edificar la vida de creencia. A través del testimonio uno se alimenta, ¿sí? Entonces voy a leer un versículo. No os venguéis vosotros mismos, amados míos, sino dejad lugar a la ira de Dios, porque escrito está, mía es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Bien clarito habla el Señor, cómo nos protege, ¿no? ¿Por qué he leído este versículo? Porque hace más o menos unos 4 meses hemos tenido una situación en el hogar a través de mi esposa, ¿sí? Una situación donde ella ha denunciado malos manejos en la oficina. Ella trabaja en la Cancillería, es jefe de finanzas. Entonces ha visto que uno de sus dependientes ha hecho un mal manejo de las cosas del Estado, ¿no? Entonces mi esposa ha denunciado esta actividad ilícita. Entonces, pero después, ¿qué pasó? Lastimosamente en nuestro país, si uno no tiene color político, es bien distinto, ¿no? Entonces, esta persona ha empezado a hacer una denuncia diferente, ¿no? Se ha ido a quejar a los movimientos sociales, al Ministerio de Trabajo, a la Defensoría del Pueblo. Entonces, han ido en contra de mi esposa, ¿sí? Entonces, ustedes saben que cuando ya la ha acusado de acoso laboral, ¿sí? Entonces, pero en la denuncia que venía más o menos de 5 hojas, en eso había una serie de chismes, ¿no? Chismes, chismes. Y más que todo había una parte donde decía que mi esposa le había pegado a esta funcionaria, ¿no? Entonces, todo eso fue hasta incluso a la vicepresidencia, a la presidencia también. Aquí defienden harto, ¿no? A quienes están ligados al partido. Pero nosotros somos hijos del rico, somos hijos del dueño de todo, ¿no ve? Entonces, si nosotros creemos en él, él va a defender. Por eso dice aquí, déjame, la ira es mía, dice, ¿no? Hemos estado orando bastante con Pastor Andrés, con Misionera Luz, ¿sí? Ese tiempo también ha abierto bastante mi corazón hacia los siervos y también he recibido el corazón de los siervos. Entonces nos hemos estado reuniendo en muchas actividades Y en todas esas actividades le he ido pidiendo oración al pastor, ¿sí? Por mi esposa. A veces mi esposa tiene un carácter bien fuerte, pero cuando recibe una situación se cae, ¿no ve? Por eso el pastor me decía, por eso está usted ahí, porque es la cabeza del hogar. Entonces ahí, constantemente hablando de la palabra, ¿no? Constantemente, déjame que la lucha es mía, dice el Señor, ¿no? Tú mirarás tranquilo, dice. Entonces, toda esta palabra yo le compartía y me compartió también el pastor. Entonces, hemos estado así constantemente orando. Ustedes saben que en la palabra hay un versículo donde dice que toda autoridad es impuesta por Dios, dice, ¿no ve? Si nosotros creemos en Dios, entonces debemos obedecer a esa autoridad, ¿sí o sí? Sí, sí, porque esa autoridad ha sido puesta por Dios. El presidente ha sido puesto por Dios, no ha sido porque le han puesto los movimientos sociales. Esa es la voluntad de Dios, eso es lo que dice la palabra. Entonces, si nosotros creemos en Dios, debemos obedecer a esta autoridad. Entonces, ahí está lo que nosotros, lo que recibimos, la guía de la iglesia. Entonces, ¿qué pasó? Se hizo un proceso, ¿no? Se hizo un proceso a esta funcionaria, le hicieron un proceso interno en la Cancillería, donde realmente, habiendo tantos análisis, viendo tantas, ¿cómo se llama?, llamando a muchas personas, tomando declaraciones, se le ha encontrado culpable de lo que ha hecho, ¿no? No ha sido una denuncia que lo ha hecho mi esposa porque quería, sino la ha encontrado culpable. Al encontrarla culpable, viendo todos los reglamentos que tiene cada institución, era destitución, la han destituido de su fuente de trabajo, ¿sí? Entonces la han destituido, pero no se quedó así, ¿no? Ella ha ido y se ha quejado al Ministerio de Trabajo. Ustedes saben que los que trabajan en las entidades públicas son funcionarios de una entidad, entonces están sujetos al Ministerio de Trabajo. Entonces, al quejarse ahí, ¿qué ha pasado? Entonces han empezado a hacer averiguaciones en la Cancillería. Luego hemos podido ver que realmente ellos han llegado a una decisión, ¿sí? Entonces mi esposa el anterior lunes me dice, han venido los del ministerio y yo estaba en reunión, no pude contactarme con ellos y me han indicado que me van a notificar, ¿sí, no? Cuando uno escucha esa palabra notificación, entonces quiere decir que se ha abierto un proceso y que va a haber muchas, aquí está la abogada hermana Silvia, debe saber, ¿no?, esas cosas, que hay muchas cosas, ¿no?, que van a venir, ¿no? Entonces uno, ¿qué hace? Uno ya empieza a recibir pensamiento de ¿quién? De Satanás recibe pensamiento. Yo le decía a mi esposa algo, ¿no?, muy cierto que me ha dicho el misionero Esteban y pastor Andrés también, que lo ha dicho aquí. Misionero Esteban me ha dicho, Dios ha cerrado una puerta de fierro casi de 20 metros, tan pesada que solamente Él la puede cerrar. El caso de su esposa está ahí ya cerrado, no va a avanzar. Y si Dios abre puertas, es el único que puede cerrar, nadie tampoco puede cerrar, nadie no puede abrir ni cerrar. Entonces, como mi esposa me ha notificado, ella ya estaba un poco decaída, ¿no?, por lo que va a venir. Entonces, dejemos que hagan eso y nosotros vamos a recibir la guía del pastor Andrés para ver cómo avanzamos, le decía. Llega el día martes y entonces me llama y me dice, Dios es grande, me dice, porque le notifican donde indican que esa denuncia no avanza, ¿sí? El Ministerio de Trabajo la ha rechazado, porque solamente es chismerío, ¿sí? Entonces, ahí se manifestó Dios, ¿sí? Totalmente. Realmente, yo quiero dar ese testimonio porque ustedes también deben creer en la palabra, ¿sí? Deben creer en el poder que tiene nuestro Padre. Dice la palabra que en ningún momento Dios deja abandonado al justo. Si nosotros somos justos, somos sus hijos, ahí debemos estar, pedirle en cada momento, situación, preocupación, cualquier cosa que tengamos dentro del trabajo, dentro del hogar, en el matrimonio, en nuestra vida particular, solamente decirle, Señor, ayúdeme. Él se va a manifestar. Por eso yo esta mañana estoy agradecido porque en la Biblia, en la palabra del Señor, encuentro la verdadera solución, que a través de los siervos, porque Dios nos habla a través del pastor Andrés y a través del pastor Andrés, nosotros escuchamos, ¿sí? Y al escuchar se edifica nuestra vida de creencia. Si nosotros no edificamos nuestra vida de creencia, pueden leer ahí un versículo donde dice, examinaos a vosotros mismos si Cristo vive en ustedes, dice. Por eso deben examinarse, para no preocuparse, para no estar llorando, para no estar sufriendo. Cuando uno se examina y Cristo vive en mí, que es dueño de todo, que nuestro Padre Dios realmente es dueño de nuestra vida, porque a través de lo que ha entregado, ha ofrendado a su Hijo para que muera por nosotros, nuestra vida no nos pertenece, nuestra vida le pertenece a Dios. Amén, hermanos. Hasta aquí quería agradecerles. Sí, muchas gracias, es por los testimonios. ¿Alguien más, hermanos, quiere compartir? Antes de pasar a las presentaciones, voy a pedir a todos los hermanos, por favor, apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Gracias, buen día, hermanos, hermanas, buen día. Es una gracia de Dios, ¿no?, poder trabajar en las diferentes áreas que hay en la iglesia. Y en estos días podía ver, grandemente podía ver, ¿no?, como la gracia de Dios, ¿no?, trabaja sola, se manifiesta sola, ¿no? ¿Por qué? Porque al estar juntamente, ¿no?, en el área de auspicio, en algunas áreas que Dios me permite, podía ver, ¿no?, lo que hay en mi corazón realmente. Y gracias a Dios también podía, Dios me permitía, ¿no?, que salga mi corazón verdadero, ¿no?, y también poder ver y solucionar, ¿no?, en mi corazón. En estos días, estando en algún momento, ¿no?, como algo tocó muy fuertemente mi corazón y me preguntaba por qué razón, y conversando, ¿no?, con la pastora, conversando, podía darme cuenta, ¿no?, que había habido una herida o una carga de hace mucho tiempo, ¿no?, había en mi corazón y pues estaba a un lado, simplemente estaba a un lado y bueno, aparentemente estoy caminando, estoy todo, ¿no?, haciendo, yendo, viniendo, estoy, pero estaba esa, ¿no?, esa herida, esa carga en mi corazón. Y la verdad, y esta mañana también el pastor compartía, ¿no?, nos compartía en la reunión que hay a las 9, nos compartía que adentro se está pudriendo, ¿no?, adentro se está pudriendo y hasta tal punto que esa herida revienta como una pus, en forma de pus, porque ya se estaba pudriendo realmente, ¿no? Así muchas veces caminamos, ¿no?, con tantas cosas cargado en el corazón y aparentemente estamos caminando, ¿no?, haciendo, yendo, viniendo, haciendo, ¿no? Pero bueno, gracias a Dios eso podía, así podía, ¿no? Dios me permitía estos días así poder ver lo que hay en mi corazón. Y también conversando, ¿no?, con la pastora me podía dar cuenta que, como que yo tenía un pensamiento adentro que como que Dios me abandonó, Dios me dejó y si no, ¿por qué Dios casi me mata? ¿No? Entonces no es porque Dios me abandonó, adentro, como pensaba así, ¿no?, dentro mi corazón. Y por eso no podía tener toda la confianza o el agradecimiento, ¿no?, a Dios, por eso. Pero conversando y muchas veces caminamos sin darnos cuenta, ¿no? O sea, ¿por qué Dios me permite así? ¿Para qué Dios me permite? Yo también, ¿no? ¿Por qué Dios me permite así o me permitió así? No sé, simplemente seguimos caminando nada más, ¿no? Así, pero tiene una razón, ¿no? Tiene una razón. ¿Por qué Dios nos permite la dificultad, los problemas, la enfermedad, las situaciones? Tiene una razón, Dios tiene una razón, ¿cierto? Entonces, pero a veces caminando como ciegos, la verdad, como ciegos no nos damos cuenta por qué Dios está haciendo de esta manera. Y gracias a Dios tenemos al siervo, ¿no? Tenemos a los siervos que conversando nos podemos dar cuenta para qué Dios hizo así, para qué. Yo también, ¿no?, conversando con pastora podía darme cuenta, Dios disciplina, ¿no? Disciplina al que ama, dice. No es que Dios me botó, Dios me abandonó, o así, ¿no?, sino que Dios Para eso me permitió, Dios me enseñaba, ¿no? Me enseñaba. Y bueno, así fueron casi mucho tiempo que conversando, podía darme cuenta del corazón que estaba teniendo, ¿no? De la duda que estaba teniendo, de la desconfianza que estaba viendo en mi corazón. Al final podía darme cuenta de ese corazón y también volver nuevamente a la palabra. Dios nos ama. Dios, Jesús ha dicho, no, yo estaré con ustedes hasta el fin, ¿no? Está con nosotros, ¿no? Aunque en ese momento que tal vez te pasa las situaciones, la dificultad, parece que ya no está, ya se fue o me abandonó, me dejó, parece, ¿no? Pero Dios está con nosotros, ¿no? Volviendo a su palabra, volviendo nuevamente a su corazón. Dios nos ha tomado como hijos y no nos va a dejar, no va a abandonar, sino que sí, a veces nos enseña, nos disciplina, así, ¿no? Entonces, por medio de esa conversación, ¿no? Nuevamente mi corazón, podía regresar, y la verdad es como que me hubiera dado, hubiera estado caminando de espaldas ante Dios, pero en ese momento nuevamente no podía volver la confianza. Dios me ama, sí. Y bueno, así, ¿no? Mientras conversábamos, ya después estaba muy tranquila, también seguía meditando, ¿no? Sobre lo que conversamos. Y después alguien me preguntó, ¿no? ¿Y ahora cómo estás? Estoy… Es como que me hubieran consolado, es como que, tenía una queja, un dolor y ya me consoló mi corazón, así. Y maravillosamente, ¿no? Esa noche también seguía, tenemos un grupo, ¿no? De lectura de la Biblia entre las hermanas y estamos leyendo la Biblia, no cumplimos siempre, pero estamos en ese grupo. Y bueno, yo estaba en Segunda de Corintios, ¿no? Segunda de Corintios capítulo 1, ya me tocaba Segunda de Corintios, y ahí dice en capítulo 1, versículo 4, dice: el cual nos consuela en todas nuestras tribulaciones, para que podamos también nosotros consolar a los que están en cualquier tribulación por medio de la consolación con que nosotros somos consolados por Dios. Esta parte no había experimentado la consolación de Dios, no había experimentado. Y, o sea que estas palabras no eran para mí. Sí leía, pero no eran para mí, ¿no? Y este libro, Segunda de Corintios, capítulo 1, 2, 3, está hablando acerca de consolación y consolación y consolación. ¿Para qué Dios permite? ¿Por qué Dios permite la tristeza? Dicen, ¿no? Hay dos tristezas, uno para arrepentimiento, dice. Así constantemente Dios me hablaba, ¿no? Por medio de este libro. Entonces, más, ¿no? Mi corazón sentía el abrazo de Dios, la verdad, el abrazo de Dios. Y también recordaba, ¿no? Que hace tiempo ya, como también cuando hubo la oportunidad, ¿no? En Santa Cruz me encontré con Pastor Park, ¿no? Así como se dieron las cosas y al final estaba ahí frente a Pastor Park, ¿no? Y contándole así esto, también me abrazó. Yo en ese momento no entendía por qué, para qué, no entendía, pero ahora entiendo, ¿no? Dios me quería dar el consuelo hace mucho tiempo, ¿no? Pero cerrando mi corazón no podía recibir así. Y este tiempo, Pastor Andrés, ¿no? Está compartiendo constantemente acerca de recibir el corazón. Pero cuando hay estas cosas, ¿no? Estas heridas o qué sé yo, pensamientos así, dudas en el corazón, no entra, ¿no? No entra, por más que aparentemente sí está entrando todo, pero en realidad no, ¿no? Entonces, realmente yo estoy muy agradecida porque por estas áreas, ¿no? De auspicio, también, bueno, otras áreas, por estas áreas, como puedo estar y también puedo conversar, ¿no? Puedo abrir mi corazón, puedo expresar y también al expresar también viene la respuesta, mi corazón, ¿cómo está también, ¿no? Entonces, estoy muy agradecida y Dios, ¿cómo está haciendo su trabajo, ¿no? El día, ay, ¿qué día era? El día, nos citaron, ¿no? Para ir al mercado El Tejar por auspicio. El día sábado sí, era por auspicio. Y no veo cómo, por eso, realmente no me veo nada especial y también no sé muchas cosas, incluso de IYF yo no tengo toda la información, ¿no? Al pastor, ¿qué podemos hacer? Yo tengo que estudiar, ¿cómo hago? Así, pensando, hablando, ¿no? Pero, ¿cómo Dios está haciendo, no? Esta señora, ¿no? Está muy dispuesta, ¿no? Para apoyar al Evangelio, para ayudar al Evangelio. Únicamente yo veo que es la gracia de Dios porque incluso, ¿no? Entre las tres hermanas que somos encargadas, ¿no? De esta área, o sea, nos hemos dividido, ¿no? Nosotros peleando, no, o sea, sí, no, pero es así era, no era así, no era así, así, pero igual Dios está trabajando, pero Dios sigue trabajando, ¿no? Dios sigue trabajando, Dios sigue manifestándose, Dios sigue haciendo, ¿no? Entonces, por eso, nada que ver yo, simplemente, ¿para qué era esta área? Solamente para que también yo me presente, ¿no? Delante de Dios, salga mi corazón a la luz también, ¿no? Sí, estoy muy agradecida por eso, sí, muchas gracias. Sí. Sí, muchas gracias. Dios nos ha permitido escuchar los testimonios y vamos a preparar para las presentaciones. Y de verdad, ¿no? El trabajo que Dios nos da a cada uno de nosotros no es para trabajar prácticamente, más que todo es para conectar nuestro corazón a la iglesia, a los siervos, hermanos, ¿sí? Entonces todos los hermanos, ¿no? Pueden aprovechar esta oportunidad, ¿no? De las diferentes áreas, experimentar el corazón de Dios a través de las áreas. Si entre los hermanos de verdad tienen, ¿no? Un corazón de agradecimiento, pregunten, ¿sí? Porque a través de esas áreas, como la hermana decía, ¿no? Podemos simplemente, el objetivo es anunciar el evangelio, hermanos, ¿sí? No hay otro objetivo o otro propósito así. Entonces, de verdad, hallando la gracia delante de Dios, juntos orando al Señor, podemos avanzar y grandemente Dios va a desarrollar, ¿sí? Entonces, esa es una gran oportunidad, hermanos, para todos nosotros, ¿sí? Para predicar. Y no se olviden, hermanos, hoy tenemos, ¿no? Una actividad especial, hoy a las 3 de la tarde, el Festival de la Primavera, ¿sí? Todos los hermanos quedan invitados. Entonces, ahora vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza, con dos alabanzas, Dime Señor y Nueva Vida. Fuertes aplausos, por favor. Muy buenos días, hermanos. En este día el nombre sagrado de nuestro Creador sea glorificado en todo el universo. Amén. Sí, en esta mañana vamos a interpretar esta alabanza que dice: Dime, Señor. Camino andar? Quiero cumplir tu voluntad. Dime, Señor, cómo resistir dura prueba del opresor. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime tú cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Cuando la duda en mi mente está y si vacilo en mi decisión, dime, Señor, qué camino andar, cuál es tu voluntad. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Me has separado, para tu viña me has separado. Gracias siempre siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Y de verdad, ¿no? El grupo también en los seminarios por áreas está cantando las alabanzas, ¿sí? Inviten, participen juntamente con los familiares, escuchando la palabra. Amén, hermanos. ¿Quieren más música? ¿De verdad? Hay que hacer un concierto musical, ¿cierto? Entonces vamos a orar al Señor para que Dios nos permita, ¿sí?, preparar un concierto musical, una cena, ¿no? Una cena, un almuerzo, algo así, en un lugar especial y anunciar el Evangelio. Amén. Amén, hermanos. Muy bien. Y ahora viene también el coro Nueva Alegría, ¿sí? Ellos nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 14, Vendrá por mí, y el himno número 122, Toda mi alegría. Entonces, hermanos, también después del coro, ¿qué tenemos, hermanos? La prédica, la palabra, ¿sí? A través de la palabra podemos recibir el corazón de Dios, hermanos, ¿sí? Entonces, desde ahora, prepare su corazón. Amén, hermanos. Entonces, ahora pueden apagar sus celulares, ponerlos en modo silencio, por favor. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y también evitar movernos en la prédica, hermanos. Si desean ahora, pueden ir tal vez al baño o comprar algo. Amén, hermanos. Entonces, traten de no moverse en la prédica. Esto para también que los hermanos juntos, ¿no?, escuchemos la palabra del Señor. Y también no se olviden, hermanos, ya han culminado los seminarios por áreas. Ahora se vienen seminarios por hogar, ¿sí? ¿Están preparando? ¿Ya los expositores están listos o falta todavía? Preparen, hermanos, ¿sí? Hallando la gracia delante de Dios. Entonces, ahora sí, hermanos, vamos a dar fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Jesucristo vino. mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí. Humanakaja kunjam seistaptaka coro. Humanakaja ukataipina kantañmunap haraktati. Kumaja taqi konteja iglesia lurtaski kumaraki ka canto de Esperanza kwa panaktaypitsa utkarkipi ma cargonaka hane oka hanchi toqetja sirvinja makrakiti ukatpi Dios nayraqatanja panakaj kant'apjarakiyuq Dios sanchuyma patjama kunateja Diosawa narusa churarakito kunjama arsuinchaka evangelio kumaja Diosatpi taqikunasa jutarakeja kumajaya Ichalotanja uñjat'añaniwa Primero de Reyes. Ukkaq libro Reyes ñawirisunchis uj t'aqaynimanta uj ch'ijllaynimanta 16 ch'ijllayninkama ñawirisunchis tukuychu tarinkichis wawqimasis kuna ñawirisaq Rey Davidqa machu runaña karqa askha watasniyuqtaq chayrayku phulluswan qhataykuqtinku ukkaq Reyesta nini pantasani kaypi wataqmanta ñawirisunchis. Ñuqaqa qhawarisani qankuna qhawasankichis mana allinta chayta iskay kaq Reyesta. Ñuqa qankunata qhawasaykichis allintachu ñawirisankichis manachu chayta waqkunata imastachus qhawasankichis chayta qhawariy munasani. Kunan k'acha tapuna k'acha yachaq qhawarichikunkichis iskay kaq Reyes librota ñawirisunchis uj ch'ijllaynimantapacha Rey Achab wañusqanmanta qhipata Moab llaqtayuq runasqa Israelpaj contranpi uqharikurqanku Ocosiastaq Samariapi wasinpi kasaspa altospata ventanamanta urmaykamurqa chaymanta unqusqa kasaspa kamachisninta kacharqa Riychej Ecrón llaqtaq diosnin Baal Zebubtaq tapuripuwaychej sanoyasqchus manachus chayta nispa. Chanta Tata Diosman angelnin Tisbe llaqtayuq Eliasta nerqa Samariamanta reypaj kamachisqasninta taripay riy paykunatataq ninki manachu Israelpiqa Dios tiyan Ecronpaj diosnin Baal Zebubta rispa tapukamunaykichejpaj chayrayku Tata Diosqa kay hinata nin chay puñunaykimanta mana hatarinkiñachu wañupunkipuni nispa. Eliastaq rispa kikinta ruwarqa chay k'acha reypaman kutipuqtinku reyqa tapurqa imaraykutaq kutimpunkichejri nispa paykunataq kutirichirqanku uj runawan ñanpi tinkukurqayku paytaq niwarqayku kutipuychej kachamusurqankichej chay reymantaq rey kay hinata niychej ajinata Tata Diosqa nisunki Israelpiqa manachu Dios tiyan Ecronpaj diosnin Baal Zebubman tapuchikamunaykichejpaj chayrayku kunanqa puñunaykimanta mana hatarinkiñachu wañupunkipuni nispa. Chanta rey paykunata tapurqa imayna rikch'ayniyuqtaq karqa chayta nisurqachej chay runari nispa. Paykunataq kutirichirqanku pelomanta p'achayuq qhara chumpiyuqtaq karqa nispa. Hinapi reyqa nirqa chayqa Tisbe llaqtamanta Elías karqa nispa. Chanta kacharqa 50 soldadosta capitanninwan chay Capitantaj wicharerqa orqo puntaman, maypichus Diospaj profetan Elías tiyasqa kasharqa, chayman. Capitantaj nerqa: Diospaj profetan reyqa nisunki, kunanpacha uraykamuchun, nispa. Eliastajrí capitanman nerqa: Sichus Diospaj profetan kani chayqa, janaj pachamanta nina uraykamuspa qanta soldadosniykitawan qholaykusuchun, nispa. Ninataj janaj pachamanta uraykamuspa chay capitantawan 50 soldadosnintawan qholaykorqa. Jinapi reyqa watejmanta waj 50 soldadosta capitantawan kachallarqataj. Chay capitantataj Eliasman nerqa: Diospaj profetan reyqa nisunki, kunanmantapacha uraykamuchun, nispa. Eliastajrí kuticherqa: Sichus Diospaj profetan kani chayqa, janaj pachamanta nina uraykamuspa qanta soldadosniykitawan qholaykusuchun, nispa. Janaj pachamantataj nina uraykamuspa capitantaqa soldadosnintawan qholaykorqa. Kinsa kaj kutipi reyqa watejmanta pay 50 soldadosta capitantawan kachallarqataj. Paytaj rispa Eliasman chimpaykuytawan qonqorikuspa mañakorqa: Diospaj profetan, mañakuyki qanpaj ñawpaqeykipi ñoqaj kawsayniy kay 50 soldadosniypatawan kawsayniyku allinpaj kawsasqa kananta. Ñoqamanta ñawpajta iskay capitankuna 50 soldadosniyojkama jamorqanku, paykunatataj janaj pachamanta nina uraykamuspa qolaykorqa. Chayrayku kunanqa qanpaj ñawpaqeykipi ñoqaj kawsayneyqa allinpaj qhawasqa kachun ari, nispa. Chanta Tata Diospaj angelesnenqa Eliasta nerqa: Paywan rillay, ama manchachikuychu, nispa. Eliastaj jatariytawan reypajman chay capitanwan khuska rerqa. Chanta Eliastaj reyta nerqa: Tata Diosqa ajinata nisunki, qanqa kacharqanki tapumojta Ecronpaj diosnin Baal-zebuta, manapis Israelpi Diosqa palabranta tapurinaykipaj kanmanchu karqa jina. Chayrayku kunanqa chay puñunaykimanta mana jatarinkiñachu, cheqamanta wañupunki, nispa. Ñoqayku colegiosman risayku, qankuna qhawariychis may chhika colegios kaypi kasqanta, askha colegios tiyan, waranqas, Tukuy wawqi masis qankuna yachachejkuna kaspa, imaymanta conferencista kaspa, mana chayqa alcanzamanchu, askha kanku, askha colegios tiyan. Chayrayku pastor Liminchol niwarqayku, mana qankunaqa colegiomanchu yaykunaykichis tiyan, sinoqa qankuna yachachinaykichis tiyan, lideresta sayarichinaykichis tiyan, profesoresta yachachispa, chay profesores hamuspa chay capacitacionta hap'ispa, hinamanta chay profesores yaykunqanku colegiosman, hinamanta llank'arinanchis tiyan. Hina ruwasarqayku, manaña ñuqayku chaytaqa qhatiykuchu. Kunan tiempo ñuqayku colegiosman yaykusayku, colegiosman yaykuspa secundariaman, chaypi 14, 15, 16 watayuq waynukusman paykuna uyarispa conferenciata, pay vía positivapi ñuqayku wakichiyku conferenciata, chaypi tiyan imágenes, huch'iy kaq videosta ruwayku paykuna allinmanta uyarinankupaq. Waynukusqa chay maqt'apis rato paykuna abusikunku. Ñuqapis chay yachaqkunata qhawarispa paykuna uyarinankutaqa parlasanku chay masisninkuwan, paykunaqa sipakus, waynukus paykuna parlasanku, paykuna kama maestroq ñawpaqinpi kasaspa paykuna parlanku. Wakinkunapis uyarisanku, wakinkuna ma uyarinkuchu, ruwasanku imasninkutapis. Clasepis qallarina, chantapis estudiante tarde chayamun, qhipakun, chantapis gorritawan paykunaqa hinata purinku, mana ñawillantapis qhawariy atinchikchu, kichasqachu, rusq'asqachu, ñawima qhawiy atinchikchu gorranrayku. Ñuqapis chayta qhawaspa paykuna estudiantes kanku kanpis, chaypi paykunaqa sumaq Maquillajewaña kasanku uyasninkupi paykuna hinata purikachasanku chantapis celularnin hap'irisqalla paykuna pupitrenpi purisanku conferencista chimpapi kasan kanpis chaypi compartisan pero nichu hina tukuy colegios mana ñuqa yachanichu ñuqayku visitaspa colegiosta chaypi conferencista educación del intelectomanta nisarqanku paykuna sumaq uyarinku nispa tiyan interesnin paykunaqta nispa mana uyarinku mana interesnin kanman chay imaynata paykuna uyarinkuman nispa ñuqa waturikuni kunan tiempo colegiosman yaykuspa astawan allinmanta yachachinapaq kasan qankuna yachankichischu imayna kasan chay uyarinkichishchu iglesiapi qankuna chayta mayqanta kasan allinmanta yacharichiy paykunata nichu iglesiapi qankuna chayta uyarinkichis puñunkichischu iglesiapi Ashkha kutita ñuqa niykichis allin yachachina wawanninchispaq kasan qankuna kankichis tatas mamas allinta paykuna yachachinku wawasninkuta tatan maman allin tiyanku chayqa Diospaq bendicionninta hap'ispa paykunaqa hinata yachachinku colegiopi yachachinku kanpis institutospi allin qullqi pagaspa yachachinku pero allinmanta yacharichiy imata kasan tatas yachachinanku tiyan allinmanta wawasninkuta tatas allinta imaynata tiyanku paykuna kusiypi tiyanku suyarikuspa wawasninkupis chay yachayta hap'inku tata imaynata tiyan nispa kay evangeliota sirvispa hinamanta tiyaspa ñuqapis allinta tiyasaq kikin tatay nispa ñuqapis hinata tiyasaq evangeliota sirvispa hinata hinapi Dios bendiciwanqa nispa paykuna tiyankuman pero tatasqa phiñakunku llakikunasnin tiyan hinata paykuna tiyanku chay deseo Diosninwan kay kawsaypi wawaspis chayta qhawarinku kayqa allin kaq yachay nispa paykunapis kikillantataq tiyanku imaynata tiyanku wawas ñuqapis llakikuspa viciopi sufrispa hinata yachachispa kikinta paykunapis tiyarillankutaq chayrayku allin kaq yachachiy kasan imataq qankuna qankuna imaynatachus tiyankichis wawasniykichispis kikillanqataq tiyanqa qankuna imaynatachus munankichis wawasniykichis tiyananta wakin tatas wakin mana hinatachu tiyanku kanpis paykunaqa mañanku qan hina tiyanayki tiyan nispa qan kusiypi tiyanayki tiyan nispa ñuqa ignorante karqani pero qanqa sumaqmanta estudiari nispa paykuna exiginku allin yachachinapaq wawasninchista ñawpaqta qankuna tatas mamas wawasta parlarispa chay allin yachachiy kasan pero kaypi kallantaq solteros solteras paykunaqa mana ñuqapaqchu nisanku pero qankunapis ñawpaqta tata mama kankichis kaymanta ñawpaqman qankunapis tatas kankichis qankunaqtapis kanqa wawasniykichis imaynata chayta yachachinkichis chayrayku tatas manchay kusisqa kasanku hinamantaqa Dios llank'an chantapis wawqimasis Diosman graciasta quspa evangeliota sirvispa wawasninkupis imata munanqanku chanta ruwayta wawqimasis imata munanqanku ruwayta kay kawsay allin kasan nispa hinamanta paykunaqa chayta qhawarispa hina tiyanqanku chayrayku wawqimasis imata qankuna yachachinkichis wawasniykichisman tukuypis ch'inlla kasanku kay niqpi kunan paqarini sino allintachu ñuqa ñawirini waqta sino ñawirinay karqay chiqatapuni imaynatachus tatas yachachinku wawasninta chayqa sumaqmantapuni kasan pero wakinkuna parlallanku pero astawan kaq allin kaq yachachiy kasan Teórico práctico. Chay rimari y ruway nisqa. Ñawpaqta ñuqanchis uyarinchis testimoniosta, chantapis seminariosta ruwanchis áreaspi, tukuyneqpi ñuqapis Diospa palabranta compartispa, ñuqapis t'ukurispa imatataq parlasaq nispa waj iglesiapi mana atikunchu, waj iglesiapi allimanta parlariy. Paykunaqa waj doctrinata parlanku. Ñawpaq iglesia evangeliota parlarinchis paykunaman, paykuna imaynamanta pay chayta uyarinku? Ujpi salvacionta hap'ispa paykunaqa salvacionta taripanku, chayqa wiñaypaq kasan. Salvación hap'ispari paykunaqa huchata ruway atinkumanchu hinata paykuna entiendenku. Qankunapis kayman chamuspa iglesiaman Misión Buenas Nuevaspi predicanku kay evangeliota, chayqa qhasillamanta hina hap'ikunku, chiqan chiqan runa kaspa qhasillamanta gracian niqta, mana obras ninchis nima ruwasqanchis niq chayraykuchu, mana chayqa graciarayku. Uqtipi salvacionta hap'ispa, salvación hap'iytawan suwakuspa, llullakuspa, mana hucha kanchu nispa hina yachachinku. Pero Jesucristo cruzpi wañuspa payqa pichanchu manachu huchasninchista, tukuy huchasninchista pichan. Manaña hucha kanchu. Pero paykuna chayta uyarispa imata ninku? Kunanqa libremente hucha ruwasunmanchu nispa. Chantapis niwanchis secta kankichis kay yachachiyqa mana allinchu kasan nispa paykuna hina parlarinku. Pero ñawpaqta uyarispa uj seminariota uj hora uj phani iskay phani uyarispa imaynata hina yachachiyatsuman? Diospa palabranta yachachiy imaynata atsuman. Chayrayku astawan allimanta kasan salvacionta parlay paykunaman. Hinata chay paykunaman yachachinchis, pero wakinkunari hinata uyarinku, mana allintachu paykuna uyarinku. Pero ujpi salvacionta hap'iytawan tukuy huchasninchis llimphuchaytawan chaypi Jesucristo sunqunchispi kawsan. Salvación hap'iyqa chayqa qallariy kasan. Chay imata kasan servicio salvación hap'ikuy chayqa qallariy kawsayninchispaq kasan. Imayna chay qallariy kasan colegioman yaykuspa imata yachachiwanchis huch'iy kasaspa chaypiqa huch'illamanta yachachiwanchis kay salvacionpis kay creencia kawsaypis kasan kayqa qallariy kasan. Uj kaq gradupi yaykuspa hayk'a gradusta chaypi suyanku hayk'ata suyanku hayk'a clasesta paykuna ashkha suyananku tiyan, uj kaq gradu secundaria iskay kinsa kaq gradu chanta universidad mas rinku, Universidad tukuytawanri maestría ruwanku. Chay manera maestría ruwaspa posgrado. Chay maestríamanta ima tiyan doctorado. Doctorado tukukun chayri watiqmanta imaynas hinamanta qallarinchis wawqi masis. Kunan mask'arillasuntaq. Uj kaq primera de Pedro ñawirisunchis. Iskay kaq t'aqayninpi. Kunan tiempo mana chirisanchu calor ruwasan, wakinkunapis manga corta churakusanku. Kaypi oxígeno faltaspa hinan, Uqa samarispa samaynimanta imata sudarispa urqhun, chay oxígenota samarispa imata urqhun? Hidrógeno. Venenota urqhun, sudorninchispi ukhunchismanta. Kaypi huch'uylla iglesianchis chaypis puñuy chayay atimun oxígeno faltan, Altopipis oxígeno faltan, pero chaypi Runasman oxígeno faltan. Chayrayku calor sientekun, puñuypi satikun, qankuna urqhukuy atiwaqchis phatu p'achaykichista. Imarayku calor ruwawan nisanku, pero phatu p'achawan paykuna kasanku. Urqhukunaykichis tiyan chay phatu p'achata. Primera, uj Pedrota uj ch'illayninmanta pacha ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis uj kaj Pedrota ñawirisunchis. Chayrayku kay imasta kawsayniykichejmanta wikch'uychej tukuy laya saqra yuyaytataq tukuy laya ch'awkiyayta puraj uyakayta envidiakuyta runaj contranpi rimakuytawan. Iskay ch'illayninpi imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan ajinallatataq qankunapis munaychej mana imawan chhapusqa Diospaq ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpi sumaqta wiñanaykichejpaq imaraykuchus Señorpaq k'acha kayninwan misk'ikorqankichej. Kunan ñuqa waturini chay huchay qanqa huchayki kanchu manañachu huchayki tiyan mana huchay kanchu Jesucristo wañuspa huchayta llimphuchan ñuqa chayta creespa ñuqa salvacionta hap'ikuni hinata paykuna confirmanku salvacionninta. Imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan ajinallatataq qankunapis munaychej mana imawan chhapusqa Diospaq ch'uwa palabranta salvasqa kanaykichejpaq. Kaypi salvacionmanta parlasa imata kayki salvación kasan entiendespa kay salvacionta hamun munaykunas vicios saqra t'ukuykunas chantapis ch'ampas enemigos hamunchu manachu qankuna tukuy chayta atipay atiwaqchischu wakinkuna fracasanku mana atinkuchu qankuna vicio hap'inkichischu munaykunasta hap'inkichischu saqra t'ukuykunas qankunata atipasunkichichu qankuna fracasankichis kaypiqa qankuna chaypi esclavo hina viciomanta tiyankichis chayrayku wakinkuna drogadictas kanku wakinkuna borrachos kanku hinata parlay atiymanchu wakinkuna warmis warmi munaqkunas tiyan mana lluqsiy atinkuchu chaymanta chantapis adictos kallantaq y wakin runas qullqita munanku askhata kaypi tukuy paykuna fracasanku chayrayku paykuna tiyanku imaynamanta tiyanku esclavo hina tiyanku esclavoqa mana paymantachu imapis kasan sinoqa paypata tiyan dueño chay vicio dueño chayrayku ñawin hina hatun chay viciopaq ñawin kicharikun tukuy ima ruwan chantapis payqa qhatisqa karqa chayrayku esclavos kanchis hina parlarinchis qankunapis esclavoschu karqankichis imamanta esclavos kankichis viciomanta munayniykichismanta Santa Cruzpi karqa uj wawqimasi wasinta visitaspa hatun karqa may imapis faltaqchu payqa sapa kuti churraskuta quriwaq payqa mikhurqayku askhata payqa sumaqta tiyan payqa hallp'ata rantin payqa mana ujllatachu rantin 30 50 rantin payqa llank'arin sumaqmanta ñuqanchisqa mana entiendey atinchischu kanpis pero payqa hinata munay paypata hina munaynin tiyan hina materialnin kaspa payqa tiyay atimanchu kusiypi pero saqinchu manachu mana saqinchu imatapis payqa esclavo karqa chay esclavo chay viciomanta karqa chay vicio payta qhatatin mana munanchu kanpis riyta o ruwayta pero pay matinchu ruway imatapis ruwayta kaypi iskay kaq t'aqayninta iskay kaq ch'illayninta ñawirispa kaypi nisawanchis imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan Hinata nisawanchis uj runa salvacionta hap'in chayqa Bibliapi nisawanchis ñuñu wawa hina chayqa qallariynin kasan mana tukuymachu kashan chaypi qallariynin kasan chaypi qallarishan wawa nasikun chay hayk'a kawsayniyuqtaq paypi kashan chay qallariynin kasan y chaymanta ñawpaqninpaq kawsayninpaq payqa yachaqanan tiyan imaynatachus wiñanapaq kaypi nisawanchis imaynatachus wiñarinanpaq imaynatachus ñuñuq wawaqa lecheta munan ajinallatataq qankunapis munaychik mana imawan chhapusqa Diospa ch'uwa palabranta kaypi nisawanchis kay palabra ch'uwa kasqanta kay ch'uwa palabrata maypi uyariyatsuman qankuna maypis salvación hap'inkichis tarinkichis maypichis wataqmanta qankuna nasikunkichis chaypi uyariyatinkichis kay ch'uwa palabrata kay leche espiritual ninqa mana chaqrusqa chayniqta wiñarinanpaq ashkha wawqi masi salvación hap'iytawan chay huch'iy kanku chayta uyarispa palabrata uyarispa paykunaqa wiñarinqanku Biblia niqta chayqa wiñarinqa maykama wiñarin Goliat hinachu wiñan hatunta may chhikata wiñarin qankuna yachankichis Bibliata ñawirispa Jesucristo hina Jesucristoqa Jesucristo umanchis nin hina nisawanchis Bibliapi imaniyta munan ñuqanchis wiñarisun Diospa palabranta uyarispa wiñarisun mayk'ama wiñasun Jesucristowan tinkunanchiskama Jesucristo uma chaykama wiñarinanchis tiyan amén ñuqanchis ñuqanchis iglesia kanchis novian kanchis chayrayku salvación hap'iytawan chay wawas nasikun hina kanchis pero uyarispa palabrata hinata wiñan chanta chayan Jesucristo umankama Jesucristo uman chaypi kasan cerebro chay uma apaykachawanchis chay Jesucristo umanta hap'irispa ñuqanchis evangeliota sirvispa Diospa obranta qhawarinchis pero wakin wawqi masis iglesianchispipis kikillantaq salvación hap'iytawan wiñanan tiyan maykama wiñarinan tiyan Jesucristo umankama pero wakinkuna qhipakunku maypi qhipakunku paykuna wakinkuna huch'isitus qhipakunku mana taripatinkuchu Jesuspaq umanta imaynamanta Jesucristowan apaykachasqa kanqanku salvación hap'ispapis paykunaqa mana umawan tiyanku pero wiñanan tiyan Jesucristo umankama Hechos librota qhawarisunkuna Dios yanapariway nispa waj ladoman ripusani Hechos librota qhawarisunchis iskay t'aqayninpi 38 chiqllayta qhawarisunchis tukuychu tarinkichis kaypi sumaqpuni kasay kaypi yachaqkun qankuna wiñasqaykichis qankuna mana qhawankichischu kanpis pero wiñasankichis espiritual supay kaymanta manchachikun payqa munan huch'isitu qhipakunaykichista charayku munayniykichisman hina tiyankichis mana guiawan pero qankuna wiñarinkichis Jesucristo umaman chayankichis chayqa guiata hap'irispa kayqa chayqa sumaqpuni kasan qankunapaq qankuna chayta kawsayniykichispi Diospaq obranta qhawarinkichis chantapis Dios imaynatachus llank'arisqanta uj runa niqta uj suyu hunt'ita tukuymata cambiarichin uj presidente uj líder cambian hinata kikillantataq uj wawqi masi salvacionninta hap'ispa chay creencia kawsayninta wiñarichispa cambian uj runa niqta tukuyma cambiakun imataq cambian familiallanchu cambian uj suyu hunt'ita uj suyu entero cambian kay sumaqmantapuni kasan wawqi masi puñuypis ripun ari puñuy ripun kay allin kasan aleluya nispa ñuqa wiñarisani nispa aleluya nispa amén Hechos librota qhawarisunchis iskay t'aqayninpi 38. 38 chijllayninta. Pedrotaq paykunata nerqa Diosman kutirkuychej sapa ujniykichej bautizachikuychejtaj Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kananpaj Diostaq Espíritu Santota qosonqachej. Kaypi nisawanchis imaynatachus ruwananchista. Chay Espíritu Santo Diospata imaynatachus ñuqanchispi yaykun Bibliapi kay kashan don Diospata qhasillamanta mana ñuqanchis kayta rantiyatsumanchu qullqiwan nitaq obrasninchiswanpis chayta taripayatsumanchu kayqa qhasillamanta kasan. Uj runa salvacionta taripanchayqa kay huchasninchis pampachasqa kasan. Jesucristo wañuyninniqta ñuqakuna llimphu kani, ñuqa creeni kunan Jesús wañun huchayniqta. Jesús llawarninta t'akaspa chiqatapuni q'alata picharpayan tukuy huchasniyta. Chay fe chayan sunquyman chayqa chay huchasninta pampachan chayqa recién Dios qun imata qun? Espíritu Santota Diospata. Wakinkuna Espíritu Santota hap'inankupaq tukuy imata ruwasanku. Ruwananku tiyan, orananku tiyan, tukuy ima ruwanayta munasanku. Mana chayqa hinamantachu kasan ruwananchikqa. Espíritu Santo Diospata hap'inanchispaq ñawpaqtaqa huchasninchis pampachasqa kanan tiyan. Tukuy huchasninchista llimphuchaspa fe niqta Jesucristopi recién Dios quwanchis Espíritu Santota chay recién sunqunchispi kasan. Entonces imaynatataq huchasninchis pampachasqa kanqa? Chanta kallantaq imaynachus kananta. Pedrotaq paykunata nerqa imataq ñawpaq lluqsisan? Kutirikuychej nin. Kunankama tukuy ima ruwasqayta, tukuy ima t'ukurisqayta mana allinchu kasan nispa. Ñuqa ma allintachu ruwarqani, ñuqa pantasqa kasani. Chanta imata ruwan? Tukuy ima ñuqa t'ukurisqayta, tukuy ima ñuqa ruwasqayta chayta saqinanchis tiyan nispa. Chayta saqispa Diospaj palabran chiqa kasan. Mana t'ukuyninchikchu, t'ukuyniyqa mana chiqachu. Chantapis chayta saqispa Diospaj palabranta hap'inanchis tiyan. Chay kashan pesachikuy chiqamantapuni. Pedropis hinallatataq huchasninta pampacharqa. Kunanpaqarin qankunapis hinallatapunis kasankichis ñuqa ruwayatini chanta qankunapi confiakuspa chanta munaspa ruwayta imaynatachus imaynatataq tukuchankichis? Imaraykutaq fracasankichis? Imaraykutaq t'ukuyninchik dueñoyuq ukhuchi mataderoman apasqa kaspa imaynata apanku khuchita mataderoman yachankichischu? Khuchiman soya gustan nin, mañuqa chayta yachanichu. Pero khuchi ñawpaqinpi imata churanku? Soya churanku. Kaypi soya tiyan, kaypita mikhuy nispa. Uj metrota qhawarispa chaypi soya kallantaq hinata churanku. Pitaq chay soyata churan? Pitaq chay soyata churan? Pichus wañuchanqa chay churan, matadero kama apan hinamanta. Pero khuchi chayta mikhurispa uchkamanta uchhika manaña kanchu, mana imaraykuma kanchu nispa. Khuchi sayarin. Chayta patata qhawarin. Chaypi espada urmaykamuspa khuchun umanta matadero hina. T'ukuyninchispis kikillantataq mana ñuqanchispatachu. Bibliata ñawirispa kay t'ukuyqa dueñoyuq. Pitaq dueño? Pitaq dueñon kasan? Piqpata t'ukuyninchis? Supaypata t'ukuyninchisqa. San Juan libropi 13 t'aqaynipi Judas Iscariote lluqsin. Judas Iscariote nerqa kay t'ukuy ñuqaypata nispa. Pero Bibliapi ñawirispa pitaq chay t'ukuyta churarqa Judas Iscarioteman? Supay churasqa kay t'ukuyta payman. Chay churaytawan Judas Iscariote uyarin, hap'in. Imaynachus t'ukuyninchis, imaynachus ñuqaypata nispa, chay yanapawanqa nispa, chay apachiwanqa, chayta hap'ispa payqa wañun. Hinata supayqa t'unan kawsayninta. Kaypi Pedro nerqa ñawpaqta Pedrota paykunata nerqa Diosman kutirikuychej sapa ujuniykichej. Chay t'ukuyqa mana ñuqanchikpata, chay t'ukuyqa supaypata, chay t'ukuyta saqispa ñuqa Diosta qhatisaj. Kutirikuychej sapa ujuniykichej nin. Chanta nillantaq bautizachikuychejtaq Jesuspaj sutinpi. Sapa ujuniykichej nin. Sapa ujuniykichej bautizachikuychejtaq Jesuspaj sutinpi nin. Bautizachikuspa chaynita munan kay aychantista p'ampaykunanchista. Uj wañusqa cajonpi kaspa llarqhawan nispachu sayarin? Rantiyta atinmanchu? Ma wañusqaqa mana llarqhay sienteñachu nimatapis munanñachu. Chayrayku ñawpata kutirinanchis tiyan, kutirikuspataq mana cresaqñachu ñuqamanta imapis chayqa mana chiqachu, chayqa fracasachillawanqa nispa. Chayqa t'unallawanqa kawsayniypi ñuqapi confiakuspa t'ukuyniyta hap'ispa. Chanta chay kay thanta kawsayniy chayqa cruzpi wañuspa Jesucristowan khuska. Chanta pero kay aychayta cruzpi chuqaspapis, pero watiqmanta chay t'uka chay munay aychaypi lluqsin, chaytaqa supay engañasawanchis. Pero supay hinata ch'awkiyawanchis chay munayta aychanchisman, kay munayqa aychaypata mana hinata ch'awkiyachikusaqchu nispa. Chantaqa Diospa palabranllanta uyarispa nispa hinamanta hap'in imata hap'in? Hinamanta taripan hap'in huchasnin pampachasqa kananpaq. Imaynatachus parlarinchis salvación hap'iytawan mana hucha ruwanñachu qankuna nichu llullakunkichisña? Hucha ruwaspa imaynatataq huchaykichis mana kanmanchu? Kay t'ukuyniykichej niqta chayqa mana saqisunkichikchu. Ñuqanchista mana saqiwanchischu Diospa palabranta hap'iyta. Chayrayku Pedro imatataq nin? Huchas chay huchas ninchis pampachasqa kananpaq imatataq nin Pedro? Imaynata pesachikunanchis tiyan? Qankuna kutirinkichikñachu Diosman? Mana imatapis kutirichimuwankichikchu nichu qankuna pesachikunkichis? Qankuna creciankichis confiasankichis t'ukuyniykichispi qankunapi? Niraqchu bautizakunkichis? Bautizachikunkichikñachu manachu? Imaniyta munan? Chay yakuman yaykuychu kasan bautizoqa? Yakuman yaykuychu kasan? Hina aychanpi hina kasan. Pero bautismo espiritual kasan, kunan chay chhika munaykunas lluqsin, razonni lluqsin. Chayqa cruzpi wañusqaña manaña kanchu. Wañuña chay munayqa. Chay phiñakuy, quejakuy, chay llakikuy, tukuy chayqa wañuña. Kay ñawpa aychaywan chayqa maypi wañun? Cruzpi wañun. Chayrayku apóstol Pablo imata nirqa? Sapa p'unchay imata pay qhawan? Sapa p'unchay imata qhawan apóstol Pablo? Patata qhawan. Patapi ima tiyan? Pata qhawarispa. Leonchu tiyan? Patapi ima tiyan? Cruz kashan patapi. Andrés Lim chaypi kashan. Andrés Lim chaypi wañusqaña. Imaraykutaq chay hina aycha munan? Imarayku hina visión? Imanta hina phiñakun? Imaraykutaq hina quejakun? Imaraykutaq hina pay nispa? Mana ñuqachu chayqa supay ch'awkiyasawan. Jesucristowan khuska, Jesucristo wañun, Jesús ñuqapi kawsaspa, Jesús kayta alliyachinqa. Jesús sumaq hatun atiyniyuq chayrayku feyniqta avanzasun, ñawpaqman thaskirisun. Kaypi Pedro nisunkichej, kunan paqarin ñuqanchista niwanchis, huchasninchis pampachasqa kanapaq ñawpaqta pesachikunaykichis tiyan, chanta bautizachikuy. Tukuy chayta t'aqaspa, tukuyninchista saqispa, hinamanta hap'ispa, esponjita hina tukuy palabranta Diospata, chayta hap'ispa Jesucristo cruzpi wañusqanta, pay cruzpi wañuspa tukuy huchasninchista pampachan, tukuy imata llimphuchan. Huchasninchista llimphuchaspa Jesucristo kawsan kawsayninchispi. Kawsayninchista pitaq apaykachanqa? Jesucristo apaykachanqa. Pay apaykachaspa payqa qhawariwasun. Tiyan llakiykunas, enemigos ima, pero Jesucristo ñuqanchiswan kaspa pitaq allin yachanqa chayta? Jesucristo allin yachisqa tukuy chayta. Kay llakiynitapis, kay phutiynitapis Jesucristo allin yachanqa. Chay sonqowan tiyaspa ñuqanchis qhawarisunchis Diospaj obranta. Amén, wawqi masis. Imaynatachus parlarinchis wiñay kay wiñaymanta. Salvación hap'iyqa qallariynin kasan. Qankuna maykamataq wiñarinkichis? Qhawarikunchu qankuna wiñasqaykichis? Uj centímetro makiykichis uqhariychis. 10 centímetros. 1 metro. Jesucristo manchu taripanchisña? Hinata wiñarispa, wiñarispa. Kay palabra nejta wiñarispa, salvacionpaj, tukuymata, tukuy llaki, tukuy problemasta allinyachinapaj, tukuy enemigosta allinyachinapaj. Kay iskay kaj Pedro, kay uj kaj kaj Pedropi nisawanchis kay salvacionmanta. Allinyachispa, allinyachinapaj tukuy imaymana llakiykunasta kawsaynichispi. Qankunari? Qhawariyatinkichikchu? Maykamach wiñarisqaykichikta? Hayk'ata qankuna wiñarinkichis wawqi masis? Kunan paqarin hasta wanchu wiñarinkichis? Hasta wanchu wiñarinkichis? Ari pachi, allin wiñarinkichis. Maykama wiñanaykichis tiyan? Jesucristo umankama. Jesucristo umanchis. Chay umamanta hamun orden. Chay umanchispi manda. Chay orden hap'ispa tukuy cuerponchis puriykachan. Kawsayninchispipis kikillantata wawqi masis ñuqanchismanta t'aqakuspa Señor Jesucristo guianta hap'ispa Jesucristoqa apaykachawasun. Chanta Jesucristo allinyachinqa. Kunan qhawarisunchis. Iskay kaj Reyesta kunan ñawirinchis. Uj kaj t'aqayninpi. Iskay kaj Reyta uj t'aqayninpi uj chillanita. Rey Acab wañusqanmanta qhipata Moab llaqtayuq runasqa Israelpaj contranpi uqharikurqanku. Kaypi Israelmanta reyqa wañurqa, imayna sutikurqa pay? Acab sutikurqa. Chay Acab wañusqanmanta Israelpaj contranpi uqharikurqanku nisawanchik. Iskay kaj chillanipi nin. Ocosiajtaj Samariapi wasinpi kasaspa altos patata ventanamanta urmaykamurqa. Chaymanta unqusqa kasaspa kamachisqasninta kacharqa. Riychej Ecrón llaqta Diosnin Baal Zebuta tapurimuwaychej. Sanoyasaqchus manachus chayta nispa. Kaypi Ocosías Acabpaj wawan tatan wañun paypata chanta Ocosías wawantaj chay reinota payqa hap'irqa Israel Samariapi. Payqa chaypi reinasarqa. Pero uj p'unchay kay rey Ocosías purisaspa urmarqa. Maymanta pay urmarqa? Ventana wasinmanta ni salampi. Chay wasinpi karqa, chay wasin Samariapi karqa, chay ventanamanta urmaspa payqa unquykurqa. Pay rey kaspa chay suyumanta qakuna qhawarispa paypata karqa médico, payta sumaqta payqa qhawariyatinman karqa. Pero payqa mas hanuyakuyatarqachu. Astawan mana allin kasarqa. Chanta payqa manchachikurqa. Chayrayku mancharisqa kasarqa. Payqa hinatachu wañasaq, hinatachu kay reinoyta chinkarichisaq nispa payqa hinata llakikurqa. Chanta payqa kamachisninta kacharqa. Mayman kacharqa? Bibliata ñawirispa nin Baal-zebub man. Kay Dios Ecronmanta karqa. Chay kamachisnin chay Ocosiaspata. Chaypi Tata Dios Jehová Eliasman parlarqa. Elías ángel nejta Eliasman parlarqa. Elías ri usqhayta qan ri. Qan taripamuy chay Ocosiaj Kamachisninta paykunatataq niy. Imata nirqa wawqi masis? Kinsa chillayninta qhawarsunchis. Chanta Tata Diospaj angelnin Tisbe llaqtayuq Eliasta nerqa: Samariamanta reypaj kamachisqasninta taripay riy. Paykunatataq ninki manachu Israelpeqa Dios tiyan, Ecronpaj Diosnin? Ecronpaj Diosnin Baalzebutpaj rispa tapukamunaykichejpaj nispa nerqa. Kay Ocosías onqoyninta qhawarispa payqa mancharisqa kasarqa wañusaj chayri ñuqa reinoyta chinkarichisaj tukuy ima chinkariponqa nispa payqa hina mancharisqa kasarqa. Chayrayku pay kamachisninta kachaspa Baalman, Baalzebutman, Ecronmanta chaypi Dios ñanpi Elías Tisbita nejta parlarerqa. Israelpinichu Dios tiyan, rey Ocosías nispa. Chayraykuchu Baalzebutman kachasanki kamachisniykita Dios Ecronmanta? Qanqa mana kamaykimanta sayarinkichu, mana chayqa qanqa wañupunki nispa nerqa. Kay semana pasarpayan ñuqanchis kayta seminariopi compartirqayku. San Lucas chunka t'aqayninta qhawarirqayku. Chaypi uj runa uraykusarqa Jerusalenmanta Jericoman. Chayta ñuqayku parlarerqayku. Kaypi lluqsin chay runaqa Jerusalenmanta uraykuspa Jericoman, chaypi suwaswan payqa tinkurqa, chaypi urmarqa, hinamanta payqa khuskan wañusqa, parti wañusqa qhipakurqa. Chaypitaq sacerdote purisaspa tinkurqa paywan. Sacerdote salvación qurqachu paykunaman wawqi masis? Sacerdoteqa ayqirqa, manchachikurqa. Chaypipis suwa kasanraqcha nispa, asaltantes nispa. Ñuqatapis wañuchiwanqankucha nispa. Hina mancharikuspa sacerdoteqa ayqipurqa, hina chiqalla ripurqa. Chantapis uj levita runa chayta purispa chaynaman chayallarqataq. Chay parti wañusqawan tinkullarqataq. Chay salvación qullarqataqchu manachu? Manallataq. Sacerdote mentachus ripurqa kikillantataq paypis ripullarqataq. Paypis mancharisqallataq kasarqa. Chaypi samaritano chayallarqataq. Pay khuyaqakuspa chayman qayllaykurqa. Chanta aceiteta vinotawan hich'aykuspa payqa cabalgaduranpi mesonman aparqa. Chaypi sumamanta qhawarispa allinta chay mesoneroman iskay denariosta haywaspa payta nerqa qhawaripuway nispa kutirimuspa gastanki astawan chayqa kutirimuspa ñuqa kutirichisqayki nispa. Hinata nerqa. Chaypi Jesús watun chay kinsa kaq runapi sacerdote levita y samaritanowan ima chay kinsa kaqkunamanta mayqintaq prójimoyki nispa. Chay parti wañusqapata pitaq prójimo kasan chay parti wañusqapata? Pitaq kasan prójimo? Samaritano nin. Hinata ñuqayku chaypi parlarqayku chay historiata kay Bibliapi ñawirispa askhas kayta munanku. Pitaq pimanchis ch'akuy munanku? Samaritano kayta munanku. Yanapayta, sirviyta munanku. Pero Bibliapiqa llint'asqanman parlan. Ñuqanchis runamasinchista munananchispaq leypaj Diosninpi nin qanqa munanayki tiyan tukuy sunquykiwan payta, tukuy t'ukuyniykiwan, tukuy kallpaykiwan munanayki tiyan. Pita munanan tiyan? Diosniykita nispa. Runa masiykita niwanchis Diosqa. Chay kinsa kaqkunamanta sacerdote levita samaritano pitaq munakuy atinman runa masinta? Tukuy sunqunwan, tukuy kallpanwan, tukuy t'ukuyninwan. Nisinu allin uyariwankichischu. Sacerdote, chanta pitaq kañataq? Levita, samaritanta. Chay kinsa kaqkunapi pitaq prójimo kanman? Chay parti wañusqa runapata uj samaritano chay kashan prójimo. Ley nejta imaynata munana tiyan prójimonta? Tukuy sunqunwan, tukuy kallpanwan, tukuy t'ukuyninwan nin. Pero chay parti wañusqa runa suyasarqa wañuyllataña pitaq payman salvación qurqa? Uj samaritano salvacionta qurqa. Chay samaritano munayninnejta payqa gracias agradecimiento nejta payqa munakuy atiman. Chayrayku Jesucristo waturqa chay kinsa runamanta pitaq prójimoyki nispa. Chay intérprete leymanta kutiricherqa Señor Jesús chay samaritano prójimo nispa. Chay prójimo kayman. Qampis kikillantataq ruway nispa nerqa. Runamasiykita munanaykipaq chay samaritano hina qan kanaykiti chay samaritano hina kanayki tiyan. Imayna kanan tiyan? Samaritanochu kay atinman? Pitaq munakun samaritanota tukuy sunqunwan? Pitaq piqpata tiyan agradecimiento samaritanoman? Ah, chay parte wañusqa. Chayrayku Jesuspis watun intérprete de la leyman. Ajina ruway nispa. Qampita munakuy munanki nispa. Ah, runamasiykita munay munanki? Chay intérprete de la ley imprenta leypataqa prójimonta munakuy munaqa. Pero pitaq chiqatapuni tukuy sunquwan runamasinta munakuyta atinman? Ah, chay parte wañusqa, chayta niyta munaykichis, chay runa parte wañusqa, chay runa parte wañusqa salvacionta hap'in. Chay sacerdotepis ayqirqa, levitipis chiqa pasapurqa, hina ayqipurqanku, pero chay samaritanori kawsaynintapis saqispa, peligrosmantapis ayqispa, payqa qayllaykurqa chay parte wañusqaman. Chay prójimonqa samaritano kasan. Chay samaritanoqa Jesucristo kashan, ñuqanchik chayta yachanchisña, chay rimariyqa chayta niy munan. Chayrayku askha runas samaritanoq lugarninpi churanku. Ah, ñuqa samaritano hina kani, ñuqa yanapasaq, ñuqa hinaman servisaq nisanku. Pero Jesús imaniyta munan Bibliapi? Qankuna munanaykichispaq runamasiykichista chay samaritano hina kanaykichik tiyan nispa. Qankuna kanaykichis tiyan chay runa parte wañusqa hina. Nichu entiendechu atini? Ñuqa nisino allintachu chayta uyarichiykichis. Chay runa parte wañusqa ñuqanchis kanchis. Ñuqanchis mana imatapis ruway atinchischu. Ñuqanchis maymata allin yachiy atinchischu, ni huchasninchistapis pampachay atinchischu. Huchayuqqa ñuqanchis huchawan wañusun chayqa pita ñuqanchisman qayllaykamurqanchis samaritano Jesucristo ñuqanchisman chimpamuwanchis. Chantataq Jesucristo kawsayninta ima qospa wañuspa cruzpi salvacionta quwanchis. Entonces ñuqa chay parte wañusqa hina ñuqanchis ma imata ruway atinchischu, hinamanta chay hatun munayninta Jesucristopata hap'ispa chanta ñuqanchispi nasikunqa chay munay runamasinchisman agradecimiento. Chaypi ñuqanchispis atsuman munakuyta tukuy sunqunchiswan, tukuy kallpanchiswan, tukuy t'ukuyninchiswan. Jesucristoman pay wañun ñuqanchis huchasninchisrayku kawsayninchisnejta, pero askha runas ri chay parte wañusqa kana kayta chay parte wañusqa hina kaspa paykunaqa munanku samaritano hina kayta sirvispa, ofrendaspa, alabaspa, pero chay obranejta paykuna mana llimphuchay atinkuchu huchasninkuta hina Bibliapi qillqasqa kasan. Kaypi Biblia nisawanchis, ah, uj runa uraykamushan, maymantapacha hamusarqa? Jerusalenmanta uraykusarqa. Jerusalén kashan, Jerusalenpi kashan Diospaq templon. Jerusalén llaqtapi, chay llaqtaqa Davidpaq llaqtan, chanta Sionpaq llaqtan, chay ujlla kashan. David chay Jerusalén llaqtata conquistaspa, payqa chaypi sutinta churaykurqa Davidpaq llaqtan nispa, Sionpaq llaqtan, chayta entiende atinkichischu? Chaymanta uj runa uraykusarqa, imaraykutaq pay uraykusarqa? Jerusalenmanta uraykusarqa. Pusaq pachaq metros alturamanta kashan Jericoman uraykusarqa nin. Chay runa wasanta qospa Jerusalenman, wasantaqa Diospaq llaqtanman churaspa payqa ñawintaq uyantaq may ladoman kasarqa Jerico qhawarisqa. Jerificupis kan ni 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 nintian Jericojtapis imani imanita munan Jerico uyarinkichis? Ah, q'apay niyta munan Jerico. Imaman q'aparin? Sumaqtachu q'aparin? Kay kay kawsaypipis q'aparin imata imata q'aparin nichu qankuna muskhirinkichis imaman q'aparin? Nichu qankuna imatapis muskhirinkichis nichu ima q'apaytapis sientinkichis? Chay runapis Jericota muskhirispa chay q'apayninta sienterispa payqa uraykusarqa. Ah, chaypi ñuqa sumaqta kawsarisaq nispa. Ah, kawsaynipi tukuy sunquyta tukuy kallpayta hich'asaq nispa Jerico llaqtapi kay kay mundupi. Chanta hinata Diosman qhipanta churaspa wasanta churaspa hina niyta munan ah karunchasqa Diosmanta kasaspa ah chay runaqa Diosmanta karunchakusarqa. Efesios librota qhawarillasuntaq. Efesios librota qhawarisun iskay t'aqayninpi. Efesios iskay t'aqayninpi uj ch'illanipi qankunari pantasqaykichejpi huchasniykichejpi ima wañusqa karqankichej. Kaypi niwanchis Diospaj palabran imata niwanchis? Ah, pay quwanchis kay kawsayta nisaq. Hayk'aq quwanchis kawsayta? Qankuna wañusqa kasasqankichis huchasniykichejpi pantasqa kasaqtiykichej kawsayta qusunkichis. Ñuqanchis wañusqa kasarqanchis huchasninchispi pantasqasninchispi hinamanta ñuqanchis t'aqasqa Diosmanta kasarqanchis. Chantataq Dios chanta supay ñuqanchista apaykachawarqanchis chayrayku ñuqanchis wañusqa kasarqanchis kawsaypi iskay chijllayninpi nillantaq. Chaykunapi qankunaqa ñawpaqta kawsaq kankichej kay pachaj usunman hina qhawaspa pata wayrapi kamachiq kuraq supaypaq munayninman hina kawsaq kankichej. Mayqan espirituchus kunanqa Diosta mana kasuqkunapi trabajashan chay pata kaypi nisawanchis qankuna wañusqa kasarqankichis nin huchasniykichejpi mana allin ruwasnaykichis iskay chijllayninta ñawirispa qankunaqa chaypi purisarqankichis nin hina kawsaq kankichis nisawanchis ñawpaq tiempota supaypaq kamachinta qhatispa nin kay pachapi. Imataq tiyan kay pachapi? Imataq tiyan? Hucha iskay t'aqaynipi nin chaykunapi qankunaqa ñawpaqta kawsaq kankichej. Wawqi masi imataqa qankuna qhatinkichis? Ah, kay kay kawsay corrienteta kay corriente mana qhawakunchu kanpis chaypi tiyan corriente chayrayku tukuy qhatisanku kay kawsayta. Ñuqapis huch'i kasaspa llaqtaypi karqa uj mayu chay paran chayqa chay mayu tukuy imata apakapun chayrayku chay inundaykukun chay mayu kantupi ñuqayku tukuy sayasqas tukuy llaqta mas imata qhawayku? Imatachus mayu apasan chayta qhawaspa ñuqayku mayu kantupi sayasqa kasayku hallp'asta rumista ima apasan. Wakin kuti khuchista ima apakapuq ah chay khuchi karqa nispa qhawarispa khuchitapis apakapusan mayuqa. Animalesta apakapun tukuy imata mayuqa apakapun. Kaypipis kikillantataq kaypi nin kay kawsaypi churarqa nin corrienteta. Chay corriente manchaytapuni q'aparin imatachus parlarin hinata runasqa chayta qhatisanku chay corrienteta kay kawsaymanta runasqa qhatispa hina qhatirisanku. Kay pachaj usunman hina kawsaspa pata wayrapi kamachiq kuraq supaypaq munayninman hina kawsaq kankichej. Kay pachapi parlasawanchis Bibliapi supaymanta. Kay corrienteqa kay corrientetaqa supay churarqa chay munayta runaman churaspa runaqa qhatin chay corrienteta. Chay corrienteqa kay kawsaymanta chayta qhatispa pitaq qhatisan? Ah, supayta qhatisan. Kaypi ñawirispa Supaypaj munayninman hina kawsaj kankichej, mayqen espirituchus kunanqa Diosta mana kasuqkunapi trabajashan chaypata. Hinata llank'arispa Diospaj kay corrientepi Diospaj contranpi kashankichej. Supayqa supayqa mana chiqatachu parlawanchis, mana Diospaj contra ruway niwanchischu, qan hucha ruway mana hinatachu niwanchis. Payqa chay munayta quspa ñuqanchisman apaykachawanchis. Kinsa chiqllanita tukuy ñawirisunchis wawqimasis, qhipamanta wawqimasis ñawiriychis. Khuska ñawirisun kinsa chiqllayninta. Uj, iskay, kinsa. Ñawpaqtaqa chaykuna ukhupi tukuyniykichej kawsaj kanchej. Aychanchejpaj saqra munayninpi purej kanchej, munasqanta yuyasqanta ima ruwaspa, ajinamanta ñuqanchejpi k'ajaj phiñakuywan castiganapaj hina karqanchej chay wajkuna hina. Kay Efesios libropi sumaqtapuni sut'imanta parlarisawanchis. Imaynata ñawpaqta supay ch'awkiyawarqanchis, chantapis runas chay munayta hap'ispa ñuqanchispaj munayninchis kanman hina chay munayta qhatispa supayta qhatispa hinata t'unawanchis chanta fracasan kawsayninchis. San Lucas chunka t'aqayninpi Jesús uj parábola niqta nin uj runa uraykamusarqa Jerusalenmanta nin. Imaraykuta Diosta saqen? Imaraykuta wasanta qurqa Diosman? Chanta kay kawsayman ñawinta churaspa kay munduqa q'aparisan. Imata q'aparisan kay kawsay, kay pacha? Imaman q'aparin? Qankuna nichu kay q'apay sientenkichis? Nichu muskhirispa qankuna sienteyatinkichis? Chay muskhirispa kusisqa kasaq nispa, chaypi kawsaspa allin kasaq nispa. Kaypi niwanchej Dios aychaj voluntadin niqta nisawanchis, t'ukuyninchejmanta parlasawanchis. Efesios iskay t'aqayninpi. Supayqa mana chiqatachu parlawanchis, hucha ruway nispachu, mana chayqa payqa q'aparichin kay kawsaypi deseosta, tukuy ima munaykunasta. Qan estudia yachaqay nispa profesionniyuq kanaykipaq. Qanqa qullqi ganay sumaq tiyanaykipaq nispa. Chantapis tukuy ima kapusonqa nispa. Kay munaykuna sinata quwasun nispa. K'acha kaspa hinan sumamanta qhawakun. Pastor nichu estudiana tiyan? Pastor nichu ganana? Mana gananan tiyan, estudianaykichej tiyan. Chiqapuni chari? Pero kaypi nisawanchis supay chayta apaykacha Judas Iscariote hina. Supay Judas Iscarioteman sunqunman churarqa. Imata churarqa Judas Iscariote sunqunpi supay? Qanqa hayway maestroykita nispa. Judas Iscariote qaman qullqi gusta qullqita munanki qan hayway nispa. Mana imanata ñuqa vendeyman yachachiqta nispa. Ama llakikuychu payqa Diospaj churin, payqa allin yachanqa imatapis nispa. Qan hinamanta allin qullqiyuq kanki nispa. Chaymanta Judas Iscarioteqa chayta hap'ispa pay maypi chayta hap'irqa? Payqa chayta sunqunpi hap'irqa. Ñuqa payta vendeykusaq, yachachiqniyta vendesaq nispa. Mana payqa yacharqachu wañunanta, mana yacharqachu Jesucristo wañunanta. Hinata supayqa Judas Iscariote sunqunpi chay munayta churarqa. Kikillantataq kaypipis kay pachapi churaspa hinata apaykachawanchis. Chayrayku parlay munaykichis chay uj runa uraykusarqa nin karunchakusarqa Diosmanta chantapis munayninman hina payqa ripun muskhirispa kay kawsayta. Ari allin hinaman kay kawsayni kallpay churay hinata sumaq tiyasaq nispa. Pero payqa mana yacharqachu suwaswan tinkunanta. Piwan pay tinkurqa? Suwaswan tinkurqa. Chayrayku Diosta saqispa runas ripunku munayninkuman hina chayqa mana planninpi kanchu. Imataq mana kanchu? Mana unquy kanchu, mana supay kanchu, mana fracaso kanchu. Payqa muskhirin allin tiyasaq nispa, sumaqta qhapaqyasaq nispa, allin kasaq kusisqa tiyasaq nispa. Pero mana hinachu kasun. Chay runaqa uraykusaspa payqa supaypaq makisninpi urmaykuspa payqa pay chaypi piwan tinkurqa? Payqa supaywan tinkurqa ñanpi. Chay supay Chay supaykunari payta maqaykurqanku, hina payqa parti wañusqa qhipakurqa. Chay niyta munawanchis ñuqanchispaq kawsayninchis. Diosmanta t'aqakunchis chayqa chay parti wañusqa hina ripunchis, hinata chaypi qhipakunchis. Parti wañusqas nima ruwaspa, hinata wañuspa, llakiypi kaspa, chayta niyta munawanchis kawsayninchismanta. Diosmanta t'aqakunchis chayqa kunanpis ñawirinchis, iskay kaq Reyes librota qhawarinchis, Ocosías reymanta, pay rey kasaspa Samaria Israelmanta, Ocosíaspata tukuy iman karqa, pero tukuy iman kankanpis payqa urmaspa unquykurqa, payqa manchachikurqa wañuyta, payqa t'ukurerqa kamachisninta kachaspa. Mayman pay kacharqa? Mayman kachan pay? Iglesias Buenas Nuevas La Paz manchu kacharqa? Consulta mi pastorta nispa, diáconota, mayman kacharqari? Baal-zebubman kacharqa. Baal-zebubman kachaspa Ecrón Dios nima, chay Diosqa Ecronmanta karqa. Chayrayku Dios phiñakurqa, nirqa, Elías usqhayta riy, mayman kachasan siervonta nispa, chay rey Ocosías nispa. Chanta pay parlarqa, qanqa wañunki nispa, chiqatapuni qanqa wañunki, mana sayarinkichu kamaykimanta, hina willamuy nispa Eliasman kacharqa. Chay palabra manchay kallpayuq, qankuna chayta qhawariychis, chay palabraqa manchay kallpayuq, mana kamaykiman sayarinkichu, wañunki chiqatapuni nispa, chay palabraqa manchay kallpayuq. Chaypi rey Ocosías uyarispa, pitaq hina parlarqa? Pitaq hina parlan? Chaypi ajina payqa nispa, pay hina hina nispa nirqanku, ah payqa Elías, Elías maldicisawan nispa, payta pusamuwaychis nispa. Chanta kacharqa, pita kacharqa? Capitan, phisqa chunka runaspaq capitanninta, phisqa chunka soldadoswan kacharqa. Riy pusarimuy payta nispa, hina saqra kay runaqa nispa, pay apachimuy munarqa Eliasta, hina pay kacharqa chay capitanta. Chay capitantaq phisqa chunka soldadoswan rirqanku, chay ordenta hap'ispa rey Ocosíaspaq rimayninta. Elías maypi kasarqa? Payqa patapi kasarqa. Chay capitán chay phisqa chunka soldadoswan tinkurqanku. Kunan qhawarillasuntaq. Hisq'on chijllayninta qhawarisunchis. Chanta kacharqa phisqa chunka soldadosta capitanwan. Chay capitantaq wicharerqa orqo puntaman, maypichus Diospaq profetan Elías tiyasqa kasarqa chayman. Capitantaq nerqa, Diospaq profetan reyqa nisunki, kunan pacha uraykamuchun nispa. Chay phisqa chunka paq capitanin qhawarqa maypichus Elías kasarqa chayta, orqo puntapi kasarqa Eliasqa. Rey Ocosías nisunki, kunan pacha uraykamuchun nispa. Chunka chijllaynin qhawarillasuntaq. Eliastaqri capitanman nerqa, sichus Diospaq profetan kani chayqa, hanaq pachamanta nina uraykamuspa qanta soldadosniykitawan qholaykusuchun nispa. Ninataq hanaq pachamanta uraykamuspa chay capitantawan phisqa chunka soldadosnintawan qholaykurqa. Kaypi chay capitán parlarqa chay phisqa chunka soldadospata, chay rey Ocosías nisunki hamuchun nispa. Ñuqa Diospaq profetan kani, uraykamuchun nispa, hanaq pachamanta nina nispa, chantapis ruphaykusuchun nispa. Chay tukusqanmanta hina patamanta nina urmaykamuspa q'ala qolaykurqa hina. Rey Ocosías qan yachankichu chay capitanta phisqa chunka soldadoswan kachanki, hanaq pachamanta nina urmaykamuspa q'ala qolaykun paykunata nispa. Imayna hinakaman waq phisqa chunkata kachallaytaq nispa. Iskay kaq capitantañataq kacharqa. Chay capitán phisqa chunka soldadoswan chayaspa Eliaspaqman, Elías Rey Ocosíaspaj leynin nin? Imaynata nin? Kunan qhawarillasuntaq. 11 chillanipi. Jinapi reyqa watiqmanta waj 50 soldadosta capitannintawan kachallarqataq. Chay capitantaq Eliasman nerqa, Diospaj profetan reyqa nisunki kunan pacha uraykamuchun nispa. Chaypi watiqmanta ñuqa Diospaj profetanchus kan chayqa hanaq pachamanta nina urmamuspa qholaykuchun nispa. Parlay tukusqanmanta pachaqa nina patamanta urmaykamuspa capitanta chay 50 soldadosnintawan qholaykullarqataq, chaypi q'ala wañullarqankutaq. Rey Ocosías nispa watiqmanta chay iskay kaq capitanniykita soldadosnintawan hanaq pachamanta nina urmaykamuspa q'alata qholaykun nispa. Kunan imata ruwasun? Imaynamanta hina ruwaman? 3 kaq capitantañataq kacharqa. Hinata kay maldito imaynata maldiciwanman nispa, payqa wañunqa nispa nisarqa. 3 kaq capitán riporqa. Imaynata ripun 3 kaq capitán? Bibliapi mana nisqachu kasqa, pero pay yachaña uj kaq capitán wañusqa kasqanta 50 soldadosniwan. 2 kaq capitannin chay 50 soldadosniwan chaymanta pacha runa astawan wañurqanku chaypi. 3 kaq capitán chayta uyariytawan rey Ocosías payta nerqa qan rillaytaq nispa. Chayta uyarispa chay capitanqa imaynachus kasarqa Payqa tukuy kallpanta chinkachirqa, manaña kallpanpis karqachu purinanpaq, payqa kharkatispa purisarqa miyaykukuspachus kanpis, payqa chayanqa chay imata kanqa wañullanqataq. Hinamanta capitán 50 soldadoswan kharkatispa mana ima suyayniyuq yacharqa payqa wañunanta. Chaypi chayllantaq kunan qhawarillasuntaq 13 t'aqaynintaq. 3 kaq kutipi reyqa watiqmanta waj 50 soldadosta capitannintawan kachallarqataq. Paytaq rispa Eliasman chimpaykuytawan qonqorikuspa mañakurqa. Diospa profetan, mana mañakuyki qanpaj ñawpaqaykipi ñuqa kawsayni kay 50 soldadosniytawan kawsayniyku allinpaq qhawasqa kananta. Chay 3 kaq capitán ujinata karqa chaypi ñawpaq uj kaq iskay kaq capitannimanta payqa manchachikurqa Diosmanta. Kawsayninpi mana rey Ocosíaschu karqa. Wañunqa wañunchus kawsanchus ima makipichus kashan chayta Diospaj makinpi kasarqa chayqa mana Ocosías makinpichu. Chayrayku payqa qonqorikuspa mañakurqa Diospaj ñawpaqinpi. Kawsayninchis kawsayni chay 50 soldadospatawan piqpatata kashan Diosmanta kasan munaynin. Paymanta mañarikuspa Dios chay sonqota qhawarispa 3 kaq capitanmanta chay ñawpaq chay uj kaq iskay kaq capitanmanta ujinata kasan. Uj kaq iskay kaq 3 kaq capitanmanta imaynata sonqo karqa? Uj kaq capitanpi mana sonqonpi mana Dios karqachu, payqa mana manchachikuqchu. Payqa nerqa Dios niyni uraykunaykita rinaykita nispa. Payqa nin pusasunayta nispalla nisarqa. 3 kaq capitán imaynata nerqa? Imata sonqonpi karqa? Imata karqa wawqimasis? Dios karqa. Diosmanta kashan kawsayni nispa. Dios chay sonqota qhawaspa 3 kaq capitanmanta imata qhawarqa? Payqa misericordiata mañarqa. Kunan 14 chillanita qhawarillasuntaq. Ñuqamanta ñawpaqta 2 kaq capitankuna 50 soldadosninyuqkama hamurqanku. Paykunatataq hanaq pachamanta nina uraykamuspa qholaykurqa. Chayrayku kunanqa qanpaj ñawpaqaykipi ñuqaq kawsaqayniyqa allinpaq qhawasqa kachun ari nispa. Chanta Tata Diospaj angelninqa Eliasta nerqa paywan rillay ama manchachikuychu nispa. Eliastaq hataritawan reypaqman chay capitanwan khuska rirqa. Uj kaq capitán iskay kaq capitán 50 soldadosninkuwan wañurqanku. Pero kay 3 kaq capitanpaqpi sonqonpi ima karqa? Dios kasarqa. Payqa manchachikorqa Diosta. Diosmanta kashan kawsanay wañunay nispa. Diosmanta kashan. Dios mana munanchu gracianta qowanchayqa wañusaj nispa. Dios salvacionta qowanchayqa ñuqa kawsayniy kanqa nispa. Jinata payqa qonqorikuspa, rogakuspa, orakuspa mañakorqa Eliasmanta. Dios chay sonqota qhawarispa payman misericordianta qorqa. Chayrayku nerqa Elías nispa. Imaraykataq chay orqo patapi kashankuna uraykuy nispa. Pay Eliasta apamunapaj mana facilchu karqa waqemasis. Kinsa kaj capitán ujinataq sonqon karqa, sonqonta Dios qhawayaterqa. Chaypi Elías uraykorqa, jinamanta Diospaj ñawpaqeman rerqa. Chanta Elías imatataq nerqa rey Ocosíasman? 16 chisleninta qhawarillasuntaq. Chanta Eliasqa reyta nerqa, Tata Diosqa ajinata nisunki, qanqa kacharqanki tapumojta Ecronpaj Diosnin Baal Zebulta, manapis Israelpi Diosqa palabranta tapurinaykipaj kanmanchu karqa jina. Chayrayku kunanqa chay puñunaykimanta mana jatarinkiñachu, cheqamanta wañunkipuni nispa. Wawqi masis chay rey Ocosías kaypipis, imaraykutaq pay kamachisninta Baal Zebulman Ecronman kacharqa? Imarayku pay kachan? Bibliapi din mana Dios kasqanta. Mana Diospi confiarqankuchu, Ocosías sonqonpi mana Dios karqachu. Astawan confiarqa pay pipi? Baal Zebub, Dios Ecronmanta. Chayrayku chay Ocosías Israelpi tiyaspa, imaraykutaq pay mana Diospi creerqachu? Imaraykutaq mana Diospi confiarqachu? Payqa Israelmanta rey karqa. Imaraykutaq mana pay Diospi confiarqachu? Dios yanapawanqa nispa. Pitaq tatan? Acab tatan karqa. Tatanqa Diospaj profetanta wañucherqa. Chantapis tatanqa waj diosespi creerqa. Tatan maman representante enemigo Bibliapi Diospa contranpi Acab. Chaypi parlashanpuni Diospa contranpi representante Acab karqa. Kaypi hina lluqsisan. Payqa mana allintachu ruwarqa Diospa profetanta wañuchispa qhatikachaspa. Chayrayku Ocosías tukuy chayta qhawarqa. Chayrayku Ocosías imaynata t'ukurin? Imaynatachus tatay ruwan Diospaj contranpi sajrata, Dios yanapawanqachu manachu kunanqa nispa. Kunan Acabpaj wawan kani. Dios yanapawanqachu manachu nispa, mana yanapanqachu. Imaynatataq hinata sajra ruwanchis Diospaj profetanta wañuchispa, imaynamanta Dios kunan yanapawanman astawanpis kunan kachasaj Baal Zebub Dios Ecronmanta nispa, hina pay t'ukurerqa. Chayrayku hinata Dios kaypi Elías niqta parlarqa, imatataq nerqa? 16 chislayninpi lluqsisan. Chanta Eliasqa reyta nerqa, Tata Diosqa ajinata nisunki, qanqa kacharqanki tapumojta Ecronpaj Diosnin Baal Zebubta, manapis Israelpi Dios palabran Dios kanmanchu hina. Waqamas Israelpi Dios kanchu manachu? Tiyan, imaraykutaq Dios kaqtin payqa imarayku kacharqa Baal Zebubman? Payqa mana Diospi confianchu. Kaypipis ashka waqemasis paykuna testificanku, parlarinku, llakikunasninkuta, allin kaspa hinasanku, pero chaypi llakikunas tiyan. Sonqonpi kanchu manachu Dios? Dios kanchayri imataq ch'ampa kaman wawqimasis? Llakikunas, unquykunas, phutiykunas tiyan, pero Dios kanchay, Dios allinyachinmanchu manachu? Ari, Dios tiyan. Dios alliyachinqa tukimata. Pero kaypi Dios Ocosías pay palaciopi Israelpi tiyaspa Tukuy ima tiyapun paypata, chayman uj unquy hamun. Sonqonpi Diospi confiaspa, creenchu Diospi? Diospi creenqa chayqa Dios yanapanqa, Dios thaniyachinqa, Dios yanapanqachu manachu? Dios yanapanqachu manachu? Ari, Dios yanapanqapuni. Pero sinchi phuti chay rey Ocosíasqa mana Dios sonqonpi karqachu. Dios mana yanapanqachu paytaqa. Dios mana imatapis allin yachanqachu. Jinata kachasaq Baal-zebubman, Israel, Dios de Ecrón. Jinamanta Dios phiñarikurqa. Imaynatataq mana Dios alliyachinmanchu? Ñuqa saqrachu kani, imaraykutaq Dios mana alliyachinmanchu nispa. Chay sonqo chay karqa sonqonpi Ocosíaspata. Ñuqanchispas ashkha kutita testimonios uyarinchik, testimoniosta uyarispa hina hina nispa parlanku. Chantapis suyanchis, imata suyanchis? Parlachun nispa. Diospis kallantaq sonqonpi. Ama llakikuchu, Dios alliyachinqa tukuy imata, Dios alliyachinqa. Pero maykamalla paykuna testificanku? Maykama testificanku paykuna? Rey Ocosías. Rey Ocosías nin, urmaykuni, nanawan unqusqa kasani, kunan manchachikusani, fracasasaq, wañusaq, nispa mancharisqa kasarqa. Pero Dios mana sonqonpi karqachu. Chanta mask'an imaynatachus paykuna allin ruwananta, Dios mana yanapawanqachu, Dios mana allin yachanqachu nispa. Entonces paykunaqa atiyninman hina allin yachimunanku tukimanta. Ocosías ni Ocosíasman kamaykimanta mana sayarinkichu nispa, qanqa wañunki nispa, ari wañunkipuni nispa. Kunan mask'arillasuntaq Isaías librotaq kapsunkichus. Chayta ñawirispa tukusunchis. Tarinkichikchu? Isaías 30 uj chillayninta. Chay pachaqa Ezequiasqa unquykuspa wañuy patapi kasharqa. Hina kasaqtintaq Amospaq churin Isaías watukuq rispa nerqa: Tata Diosqa nisunki, wasiykipi kaqkunaman allinta encargakuy, imaraykuchus wañunkipuni, manataq sanuyankichu nispa. Kay reypis unqullarqataq wañunanpaq hina. Kaypi Dios Isaías profetanta kacharqa. Isaías chay rey Ezequiasman imatataq nerqa? Tata Dios nisunki, wasiykipi kaqkunaman allinta encargakuy, imaraykuchus wañupunkipuni, manataq sanuyakunkichu nispa. Kaypi kikillantataq nin Ezequías Israelmanta rey paypis unqullarqataq. Dios pay siervonta kacharqa, wañunki nispa nerqa, wasiykita allinyachi nispa. Pay uyarirqachu manachu? Uyarirqa Ezequías chaytapis. Uyaritawan pay imatataq nerqa? Iskay kachillayninpi kashan. Ezequiastajri perqa ladoman kutirikuspa Tata Diosmanta kay hinata mañakurqa. Chay oracionninta Ezequiaspata Dios uyari, chayta uyarispa Ezequiasqa mancharikurqa, Dios apayta munawan nispa mancharikurqa, kunanqa kawsaynin hina tukukunqa nispa. Chayta uyarispa payqa perqa ladoman churakuspa kutirikurqa nin. Uyanta perqa ladoman churarqa. Imaraykutaq payqa perqa ladoman uyanta churarqa? Imarayku kutirirqa perqa ladoman? Imaraykutaq uyanta mana pastor Andresmanchu churarqa? Imaraykutaq perqa ladota payqa qhawarirqa? Imaraykutaq mana doctoresmanchu pay rirqa? Imaraykutaq mana mask'arqachu pay? Mana kanchu imaymanamanta. Payqa yacharqa Ezequiaspa sonqonpi Dios karqa. Dioslla payta salvacionta quyta atinman karqa. Tata Dios wañunki wasiykita k'uchunchay nispa nirqa. Pero Ezequias sonqonpi ima karqa? Dios karqa. Dios hinata nin kanpis payqa yanapawanqa nispa nerqa. Pay salvacionta qowanqa nispa. Mana payqa piwanpis parlay munarqanachu, chayrayku uyanta perqa ladoman churaspa payqa orayta qallarerqa. Kinsa kaqninpi nin. Tata Dios, ñuqamanta yuyarikuy imaynatachus ñawpaqniykipi kawsasqayta tukuy sonqo chiqan kaqta ruwaspa nispa. Chanta Ezequiasqa sonqo nanayta waqarqa. Perqa ladoman pay kutirikuspa, Diospi confiaspa, Tata Dios payta yanapayatinman chayta yachaspa payqa Dios misericordiata qowanqa nispa hina payqa orakurqa. Tawa chijllaynipi nillantaq hinapi Tata Diosqa ujtawan Isaiasman kamacherqa. Chay profetan neqta Dios parlarerqa. Phisqa chijllaynita khuska ñawirisun. Phisqa chijllaynipi imatataq Dios nin uj iskay kinsa rispa Ezequiasman nimuy ñawpa tatayki Davidpaq Diosninqa kay hinata nisunki mañakusqaykita waqasqaykitapis uyarini chayrayku ñuqaqa niyki chunka phisqayuq watastawanraq kawsanaykita. Amén, wawqimasis. Dios uyarinchu manachu? Dios uyarin. Chay Ezequías qhawan Dios nin ñuqa nini qan wañunki nini kanpis wasiykita k'uchunchay kawsayniyki chay kamalla kanqa nispa. Hinata Dios nin kanpis, pero chay rey Ezequías ujinataq sonqon karqa. Sonqonpi Dios kasarqa, Diospi confiaspa payqa oraspa mañakurqa waqarispa ima, Diostaq chayta uyarerqa. Hayk'a watatawanraq qurqa? Chunka phisqa watatawan. Qankuna hayk'a watayuq kasankichis? Oraspa Diospi confiakuspa chunka phisqa watayuqtawan qusunqachis. Imaynach chay karisan? Solteros mana chay gustanchu, pay kuraqkunaman chay chunka phisqa watayuqtawan ujtawan orankichis chayqa mayk'a watawantaq qusunqachis. Kinsa kutita oranki chayqa kinsa kutitawan hina qusunqachis. Hayk'a watata qusunqachis? Ujpi Diospi confiaspa Diosqa hina yanapasunqachis. Dios allin yachanqa tukuymanta. Dios yanapasunqachis, Dios apaykachanqa kawsaynita, Dios bendicionta quwanqa. Chay sonqota Dios uyarin. Chay rey Ezequías hinata qhawan. Chay rey wañunan tiyan nispa. Pero Dios chayta uyarispa astawan watasta qun. Kay uchukantawan ñawirisunchis suqta chijllayninta. Qantawan Jerusalén llaqtatawan mana imanasqaykichikchu Asiriamanta reywan ñuqamin kay llaqtataqa waqaychasaq nispa. Mana rey Ezequiastallachu, mana chayqa llaqtantawan, llaqtanta enemigosninmanta ima ñuqa waqaychasqaykichis nin Dios. Chay sonqo Dios mamanchay esta munasqa. Amén, wawqimasis. Qanchis chijllayninpi Isaías nillarqataq kay señalta Tata Dios qusonqa nisonqataq junt'anapaq. Mana palabrallatachu. Palabrallachu kaman chayqa mana confianmanchu. Chay señalta qusqayki nillantaq. Ima señalta qunqa? Qhawarillasuntaq pusaq chijllayninta khuska ñawirisunchis. Uj iskay kinsa qhawariy apaspa wasi patillasninpi llanthuta chunka patillasta kutirichisaq nispa. Chaymantataq chay llanthuqa chay uraykamusqanmanta chunka patillasta kutirenqa. Ima señalta qurqa? Kutirerqa nin. Imataq? Inti kutirerqa. Chay señal karqa. Diospi confiay. Dios qhawarisonqa, waqaychasonqa, kawsayta qusonqa. Señalta ima qurqa. Chay milagroqa mana creenapaq hina intipis kutirerqa. Hinata qhawarichiy munarqa Diosqa. Rey Ezequiastaqri cree pay cree ñuqapi sonqonpi Dios kasan. Ñuqa payman bendicionta qusaq, payman qhawarichisaq tukuy imata nispa. Uj kaq reyri Ocosías. Pay Israel rey kaspa paypaj sonqonpi mana Dios karqachu. Dios payta mana yanapay atinmanchu. Tatasninmantapacha enemigos Diospata karqanku, imaynamanta Dios yanapawanqa nispa. Payqa paypi confiakuspa kamachisninta kachaspa waj Dioskunaman chaypi kawsaynin tukukapun, hina pay wañurqa. Kunan paqarin mana hayk'aq qankuna creenaykichischu tiyan, mana parlanaykichishchu tiyan. Ima palabrata mana parlanaykichishchu tiyan? Ocosías hina mana ruwanaykichishchu tiyan, mana sinoqa Dios yanapasonqachischu, mana Dios kanchu nispa, mana kawsayniypi atikunchu, mana hina parlanaykichishchu tiyan. Tiyan llakiykunas, phutiykunas, ch'ampas, pero Dios ñuqawan kasan nispa, Dios yanapawanqa nispa. Chayrayku kawsayniypi Diospaj obranta qhawarinqa. Chayrayku wakichisayku hatun campaña evangelística La Pazpi, chayman invitasayku familianchista, chayta willarispa paykunasman, runasman, paykuna salvacionta tarinapanankupaj. Supay churanqa situacionesta chay ratupi, pero qankuna mana hap'iychischu Ocosías hina Dios mana atinqachu nispa, Dios mana llank'anqachu nispa. Mana hinata qankuna hap'iychischu chaytaqa, mana chayqa Diospi confiaspa Dios yanapanqa. Dios tukimata thaniyachinqa unquykunastapis, llakiykunasniykichishtapis Dios anyachinqa, matrimonioykichistapis Dios allin kaq matrimonio kanqa, wawasniykichishtapis llank'arinqa wawasniykichispipis Dios. Chanta Diospaj obranta qankuna qhawariyta atinkichis, kunan oraspa tukusunchis.